Чингиз Айтматов нууччалыыттан П. Афанасьев тылбааһа Джамиля Эмиэ бу көннөрү мас арамкалаах кыра хартыынам иннигэр кэлэн турабын. Сарсыарда эрдэ туран айылбар барыахтаахпын, ол иһин дьоллоох аттанар алгыс кэтэспиттии арахпакка өр хартыынабын одуулаһабын. Бу хартыынаны мин хаһан да быыстапкаҕа көрдөрө сылдьыбатаҕым. Ону ааһан айыылтан аймахтарым киирдэхтэринэ, көрбөт сирдэригэр уура сатыыбын. Киниэхэ оннук киһи кыбыстыаҕа туох да суох буолан баран, киһи искусствоҕа холобур оҥостор айымньыта буолбатах, көстөр уруһуйдаммыт сирин кэриэтэ бэйэтэ эмиэ судургу. Улаҕаа күһүҥҥү болоорхой халлаан кырыыта, ырыых хайалар арҕастарын үрдүлэринэн элэмэс былыттар тыалга аллаахтык усталлар, бэтэрээтэх, кытара күрэҥсийбит эрбэһин оттоох степь. Соторутааҕыта түһэн ааспыт самыыр кэнниттэн куура илик хара суол, суол кытыытынан хойуутук үүнэн баран хатан тоһутталаммыт чий от. Ардах сууйбут көлөһө суолун устун икки сатыы киһи суола ааспыт. Ырааттаҕын аайы кинилэр суоллара көстөр-көстүбэт буолан иһэр, оттон ол айан дьоно бэйэлэрэ аны биирдэ атыллааталлар эрэ араамка таһыгар мэлис гыныах курдуктар. Биирдэрэ «Бэйи ол эрээри мин тиэтэйимиим. Ити мин саҥа улаатан эрэр кэммэр буолбута. Сэрии үһүс сыла этэ. Биһиги аҕаларбыт, убайдарбыт ыраах фроҥҥа, ханна эрэ Курскай уонна Орел куораттар аттыларыгар өстөөхтүүн кыргыһаллара, оттон биһиги оччотооҕуга 15-питин түөрпүтүн ситэ илик оҕолор колхуоска үлэлиирбит. Тыа сирин ыарахан хара үлэтин биһиги уҥуохпут кытаата илик оҕолор сүкпүппүт, ордук хомуур бириэмэтигэр итиигэ-буһууга киирэрбит. Нэдиэлэни нэдиэлэнэн дьиэбитигэр көстүбэккэ күннэри-түүннэри бааһынаҕа, куумнаҕа сылдьарбыт эбэтэр бурдук тиэйэн илдьэн туттарар станциябыт суолун сыыйарбыт. Мин биир оннук күн бурдук быһыытыгар сиэрпэ кытаран тахсарга дылы гынар умайар уот куйаас күн станцияттан кураанах бричканан бричка диэн үрдүк чэпчэки бобуоска тэлиэгэ Төннөн иһэн туораан дьиэбэр таарыйарга санаммытым. Олом саамай ыксатыгар уулусса тиийэн анньыллар сыырын үрдүгэр бэрт үчүгэй буор соппулуотунан эргитиллибит икки дьиэ турар. Уһаайбаны тулалыы үрдүк тирэх мастар көстөллөр, ити биһиги дьиэлэрбит. Биһиги икки ыал өбүгэ саҕаттан итинник биир тиэргэннээхпит. Мин бэйэм улахан дьиэттэммин. Икки убайдаахпын, иккиэн холостуойдар, иккиэн фроҥҥа барбыттара да, кинилэртэн туох да биллибэтэҕэ өр буолла. Кырдьаҕас болуотунньук аҕам халлаан сырдыыта туран намаз, намаз диэн мусульманнар айыы ыраастанардыы суунан, хамсана-хамсана мэлииппэ ааҕан таҥараҕа үҥэр туомнара. Оҥор, манас, намаз оҥорон баран уһанар сиригэр барар. Оттон дьиэтигэр ыкса киэһэ биирдэ кэлэр. Дьиэҕэ ийэм кыра балтыбынаан хаалаллар. Ыаллыы дьиэҕэ, айылга ааттыылларынан аччыгый дьиэҕэ биһиги чугас аймахтарбыт олороллор. Дьиҥэр биһиги хос дуу, икки хос дуу эһэлэрбит бииргэ төрөөбүттэр үһү. Ол да буоллар биһиги биир дьиэ кэргэн курдук олорор буолан, мин кинилэри чугас аймахтарбыт диибин. Эһэлэрбит, эбэлэрбит сүөһүлэрин бииргэ үүрэн, бииргэ түһүлгэлэнэн, көһө сылдьар эрдэхтэриттэн итинник олоҕуран хаалбыт. Ол үгэһи биһиги да хаалларбатахпыт. Айылга колхуостааһын саҕаламмытыгар биһиги аҕаларбыт дьиэлэрин кэккэлэһэ туттубуттара. Биһиги эрэ да буолбатах, икки өрүс икки ардынан айыыл устатын тухары тайаабыт Аральскай уулусса бүтүннүүтэ наар биһиги аҕа ууһа. Холбоһуктааһын кэнниттэн сотору аччыгый дьиэҕэ аҕалара өлөн, ийэлэрэ икки кыра уолаттарынаан тулаайах хаалбыт. Оччотооҕуга айылга өссө да хаала илик родовой адат, адат диэн аҕа ууһун халбаҥнаабат үгэһэ. Сиэринэн уол оҕолоох огдообо дьахтары аҕа ууһуттан арааран атын сиргэ ыытар табыллыбат этэ. Ол иһин биһиги биис дьоно кинини аҕабар иккис кэргэнинэн ылларбыттара. Ити мин аҕам ол өлбүт бокуонньукка саамай чугас уруута буоларын быһыытынан өбүгэлэрин дууһаларын иннигэр иэһэ этэ. Дьэ оннук биһиги икки кэргэн ыал буолбуппут. Аччыгый дьиэ бэйэтэ уһаайбалаах, бэйэтэ сүөһүлээх туспа хаһаайыстыба курдук көрүллэрэ, ол гынан баран дьиҥэр биһиги биир ыал курдук олорбуппут. Аччыгый дьиэттэн армияҕа эмиэ икки уол барбыта. Улахан уол Садык барыан аҕай иннинэ кэргэннэммитэ, хам-түм кинилэртэн биһиэхэ сурук кэлэрэ. Аччыгый дьиэҕэ ийэлэрэ кинини мин кичи апам, эдэр ийэ диэн ааттыырым. Кийиитинээн Садык кэргэнинээн хаалбыта. Кинилэр иккиэн хараҥаттан хараҥаҕа диэри холкуос үлэтигэр сылдьаллара. Сытыары сымнаҕас аламаҕай майгылаах мин эдэр ийэм үлэтигэр арык да хаһыыта буоллун, арык диэн сири нүөлсүтэр хоруу. Үүнээйигэ уу да кутуута буоллун, эдэрдэртэн хаалсыбат этэ. Быһатын эттэххэ, китимиэн Китимиэн диэн баһымньы көрүҥэ. Китимиэн угун үчүгэйдик кыайара. Ол иһин дьылҕата даҕаны киниэхэ хоһуун кийиити биэрбит курдуга. Джамиля эмиэ ийэм тэҥэ кыайыы-хотуу, сылайары-элэйэри билбэт үлэһит этэ. Арай майгытынан арыый атына. Мин Джамиляны наһаа таптыырым. Кини да миигин таптыыра. Биһиги олус доҕордуу этибит. Ол гынан баран бэйэ-бэйэбитин ааппытынан ааттаһар кыахпыт суоҕа. Тус-туспа ыалтан эбиппит буолла, мин кинини быһаччы Джамиля диэм этэ. Ону убайым кэргэнин быһыытынан наар Дженгем саҥаһым эрэ диирим. Оттон кини миигин сааһынан улахан аҕата да суох буоллар уонна мин уҥуохпунан төһө да кырата суоҕум иннигэр кичиниэ бала, кыра уол диэн ааттыыра. Айылга үгэс оннук. Кийиит кэргэнин инитин кичиниэ бала эбэтэр кайним уолум диэн ааттыыр. Икки дьиэни иккиэннэрин мин ийэм көрөрө. Онно мин кыракый балтым, баттаҕар сабы холбоон өрүнэн иилэҥкэйдэтэр идэлээх киһи күлүөх кыысча киһи күлүөх кыысчаана көмөлөһөрө. Балтым ол кытаанах кэмҥэ хайдах курдук үлэлээн муҥнанарын мин хаһан да умнуом суоҕа. Икки ыал бараанын оҕотун, икки ыал ньирэйдэрин кини манаан аһатара, икки ыал уокка оттор киитин, абырҕалын кини ичигэстээн таһаара. Икки уолун сэриигэ ыытан баран сурахтыын сүтэртээн ыар санааҕа сылдьар ийэтигэр дьиэҕэ саҥа-иҥэ буолааччы, сааратааччы эмиэ ол кини, мин сынтаҕар муруннаах кырачаан балтым этэ. Биһиги икки кэргэн иирээнэ-атаана суох иллээхтик олорорбут уонна төһө да элбэхпит иһин аһынан-таҥаһынан улаханнык тутайбат этибит. Ол мин ийэбиттэн тутулуктааҕа. Кини биһиги икки ыал иккиэн баһылык туттар соҕотох иилээччибит саҕалааччыбыт этэ. Ийэм адьас оҕо сааһыгар биһиги көс олохтоох эһэлэрбит дьиэлэригэр кийиит буолан киирбитэ. Оттон кэнники ол кырдьаҕастар ытык кэриэстэрин тутуһан икки дьиэ кэргэнэ хайатын да баттаабакка, таҕастаабакка тэбис-тэҥник тутан көрөрө-истэрэ. Айылга кини Кинини саамай ытыктабыллаах, суобастаах, олох муудараһыгар үөрэммит бас-көс эмээхсин курдук көрөллөрө. Кырдьыгынан эттэххэ, айылга аҕабын дьиэ баһылыгынан билиммэт этилэр. Туох эмэ наада буоллаҕына дьон «Ээй, ол ууска бэйэтигэр барыма, кини туттар сүгэтиттэн атыны билбэт киһи, кинилэргэ кырдьаҕас ийэлэрэ барытыгар баһылык, онон онно тиий, ол ордук буолуо» дэһэллэрин истэрбит. Убайдарым сэриигэ бараннар мин төһө да сааспынан кырам иһин хаһаайыстыбаҕа мээрин кэриэтэ орооһор буолан испитим, ол иһин үксүгэр оонньоон, сороҕор кырдьык даҕаны миигин икки ыал эрдьигэнинэн, икки ыалы иитэр-аһатар киһинэн ааттыыр буолбуттара. Ону мин үөрэ истэрим уонна биһиги дьиэ олоҕо кырдьык миигиттэн тутулуктааҕын курдук санаан өссө ордук кыһанарым. Онуоха эбии ийэм мин хаһаайыстыбаны бэйэм баһылыы үөрэнэрбэр көҕүлүүрэ. Кини мин аҕам курдук күнү-күннээн туох да саҥата суох маһы эрэ устуруустуурбун, эрбиирбин билэр киһи буолбакка, дьиэни-уоту көрөр-истэр, булугас-талыгас дьаһаллаах хаһаайын буоларбар баҕарара. Мин дьиэбэр тиийэн аттарбын талах күлүгэр баайталаан, бостуруоҥкаларын холкутатан биэрэн баран олбуорга киирэн иһэн тиэргэҥҥэ биригэдьиирбит Орозмаат кэлэн турарын көрбүтүм, кини үгэһинэн хаамар балтыһаҕын төргүүлэнэн атын үрдүгэр олороро, Аттыгар ийэм турара. Иккиэн тугу эрэ мөккүһэллэрэ. Чугаһаан иһэн ийэм «Олох табыллыбат» диирин истибитим. Таҥараны санаа, дьахтар бричканан кууллаах бурдугу таһаҕастаабыта диэн ол ханна баар суолуй? Суох, суох, тукаам, кийииппин тыытыма. Үлэлээбит үлэтигэр үлэлии сырыттын, онто да суох түбүктэн харахпын өрө көрбөт буоллум. Дьэ эн икки ыал дьиэтин дьиэлээн көр эрэ, хата ити кыысчааным илии-атах буолар буолан Биирбин тыыттаран кыайан көммөт буолбутум нэдиэлэ буолла, олох хаһамах хатайдаабыт киһи курдукпун. Оттон көр, ол кукурузам уу кутуллубакка хам хатан эрэр, диэн кини кыыһырдаҕына буоларын курдук тюрбанын, тюрбан да илиҥҥи норуоттар төбөлөрүн маанар таҥастара, Уһугун саҕатын иһинэн симмэхтии-симмэхтии хабардык саҥартыыра: «Туох буолбут киһигиний?» диэбитэ Розмаат ыксаан ыҥыырыгар икки өттүнэн сыҕарыҥнаан ыла-ыла. «Атаҕым оннугар бу сордоох мас тоһооччугун тута сылдьар буолбатаҕым буолла мин эһигиттэн көрдөһө сатыам этэ дуо? Уруккум курдук бэйэм кууллаах бурдугу бириискэҕэ тамныы-тамныы атынан ойутарым төһө эмэ ордук буолуо этэ буоллаҕа дии. Дьахтар үлэтэ буолбатах, ону билэбин. Ол гынан баран дьэ ол эр дьону хантан ылабыт? Ол кыһалҕатыттан дьахталлары соруһарга быһаардахпыт дии. Эн кийииккин харысыһаҕын, оттон салайааччылар биһигини тиһэх куһаҕан тылынан тумнараллар. Армия саллааттарыгар ас наада, оттон биһиги буоллаҕына былааны толорумуна тоҕобут. Дьэ ол диэн тугуй? Ол диэн туохха наадалаах быһыыный? Мин кымньыыбын соспутунан кинилэргэ чугаһаан испитим. Биригэдьиир миигин көрөөт олус диэн үөрбүтэ, туох эрэ санаа киниэхэ күлүм гыммыта быһыылааҕа. Чэ ол кийииккин оннук харыстыыр буоллаххына бу уола киниэхэ кими да чугаһатыа суоҕа дии-дии үөрбүт быһыынан мин диэки ыйбыта. Эрэн даҕаны, Сэйиит диэн маладьыас киһи. Бу оҕолорбут буоллаҕа дии биһигини иитэн олорооччулар. Кинилэр баар буолан абырыыллар. Ийэм биригэдьиири ситэ саҥардыбатаҕа. «Айабыын, бу дьүһүн-дьүһүн дьүһүннэннэххин, дьэллик бэйэлээх уолчаан» диэн аймана түспүтэ. «Ыы, баттаххыан, аҕабыт да аҕа, уолун төбөтүн бэриэйдии түһэр иллэҥэ суох». «Чэ сөп, оҕоҕут бүгүн эһиэхэ кырдьаҕастарыгар тохтуу түстүн» диэн Аразмат ийэм куолаһыгар сөп түбэһэ охсон эппитэ. «Сэйиит, бүгүн дьиэҕэр тохтоо, аттаргын аһата түс, оттон сарсын сарсыардаттан ыла Джамиляҕа бричкалаах ат биэриэхпит, бииргэ үлэлиэххит. Сэрэн, кинини мин эйигиттэн иэстиэм. Байбичиэ, эн санаарҕаама, Сиит кинини кимиэхэ да атаҕастатыа суоҕа. Ол эбит буоллаҕына мин кинилэри кытта Данияры да ыытыам. Эн бэйэҥ да билэҕин кинини оннук-маннык буолар диэни билбэт эрэйдээх. Ээ, оттон били өтөрдөөҕүтэ фронтан кэлбит киһи доҕор. Үһүө буолан станцияҕа бурдук таһыахтара. Дьэ оччоҕо эн кийииккин ким атаҕастыы сорунууһу? Оннук буолбат дуо, Сеит? Эн туох дии саныыгын? Джамиляны бурдук таһыытыгар анаары гынарбытын ийэҥ сөбүлэспэт. Тылгар-өскөр киллэр эрэ. Биригэдьиир хайҕабылыттан уонна улахан киһини кытта сүбэлэһэр курдук сүбэлэһэллэриттэн мин эгди буолбутум. Ону кытта станцияҕа Джамилялыын бииргэ сылдьар хайдах курдук үчүгэй буолуон санаан ылбытым. Ол кэнниттэн дьиппиэрэ түһэн ийэбэр «Ол кини туох буолуо үһү, бөрөлөр тутан сиэһилэр дуо?» диэн баран атын атынан сылдьарга үөрүйэх ахан киһилии боччумнаах баҕайытык тииһим быыһынан силлээн чыыр гыннаран, кымньыыбын соспутунан аа-дьуо икки сандыбын хамсатан хаама турбутум. «Көрбөккүн дуо?» диэн ийэм соһуйа түспүтэ, үөрбүт да курдук буолбута, ол эрээри сонно тута кыырбыт куолаһынан күргүйдээбитэ: «Көрдөрүөм мин эйиэхэ бөрөлөрү, ону эн билэр үһүгүн дуо?» Өйүмсүйбүтүн көрөрө. Кини билбэтэҕинэ ким билиэй, Эһиги икки ыал эрдьигэҥҥит буоллаҕа дии, киэн туттуоххутун сөп диэн Аразмаат ийэм диэки эмиэ өсөһөн кэдэрги түһэн кэбиһиэ диэн бэркэ куттаммыт харахтарынан көрүөлүү-көрүөлүү миигин көмүскэспитэ. Ол эрэн ийэм киниэхэ тугу да утары саҥарбатаҕа, арай хайдах эрэ эмискэ арбы-сарбы буолан бүк түспүтэ уонна үөһэ тыынан кэбиһэн баран эппитэ: Эрдьигэн ааттаах ээ, олох оҕо буолаахтаатаҕа дии, онуоха эбии түүннэри-күннэри дьиэтигэр көстүбэккэ үлэҕэ сылдьар. Эрдьигэҥҥэ холоонноох эрдьигэттэрбит ханна сылдьалларын таҥара бэйэтэ билэн турдаҕа буолуо, дьиэлэрбит хаалбыт өтөх буолан иччитэхсийэн турдахтара дии. Итинтэн салгыы ийэм тугу эппитин, ыраатан хаалан кыайан истибэтэҕим, таарыйа кымньыыбынан дьиэ муннугун буор ыһыллыар диэри сырбаппытым уонна ытыстарын оҕолорунан Кии таптайан бэлэмнии сылдьар балтым күлбүтүнэн тоһуйбутун баардыылаабатах курдук ааһа хааман чарапчыга киирбитим. Онно такыммар олорон эрэн купсуунтан уу куттан аа-дьуо илиибин сууммутум, онтон дьиэҕэ киирэн биир чааскы аһыйбыт үүтү испитим, иккиспин илдьэн түннүккэ ууран баран үрдүгэр килиэп бытарытан барбытым. Ийэм Аразмааттыын билигин да тиэргэҥҥэ этилэр, ол гынан баран аны мөккүһэллэрэ тохтоон холкутук оргууй аҕай кэпсэтэ тураллара. Кинилэр мин убайдарбын ахтыһар быһыылаахтара. Ийэм өтөр-өтөр ырбаахытын сиэҕинэн сирэйин-хараҕын соттуталаан ылара уонна хараастыбыт быһыынан Аразмаакка хардаран Аразмаат кинини көнньүөрдэ сатыыра эбитэ буолуо, төбөтүн кэҕиҥнэтэ-кэҕиҥнэтэ, туман буолбут харахтарынан уолаттарым көстөөйөллөр диэбиттии, мастар төбөлөрүн үрдүлэринэн ханна эрэ ырыых-ыраах одуулаһара. Санаата түмүллэн, уйадыйан ылбытыгар тэптэрэн ийэм биригэдьиир тылыгар киириммит быһыылааҕа. Оттон ол биригэдьиир соругун ситиспит киһи быһыытынан атын нагаайканан быһа биэрэн, уу дьоруунан түһэрэн тиэргэнтэн тахсан барбыта. Оччотооҕуга ийэм да, мин да ити барыта тугунан түмүктэниэн, биллэн турар, түһээн да баттаппатахпыт. Джамиля икки ат көлүллэр бричкатын холкутук илдьэ сылдьарыгар мин саарбаҕалаабат этим, кини акка үөрүйэх, хайа кини хайаҕа олохтоох Бакаир айыл сылгыһытын кыыһа буоллаҕа дии. Биһиги садыыкпыт эмиэ сылгыһыт этэ. Биир саас ат сүүрдүүтүгэр кини Джамиляҕа куоттаран кэбиспит сурахтааҕа. Кырдьыга эбитэ дуу, туох билиэй ол саатыттан кыһыйан Садык Джамиляны уоран күүһүнэн ылбыт дииллэрэ. Ол гынан баран сорохтор эмиэ сөбүлэһэн холбоспуттара диэн этэллэрэ. Чэ ол хайата да буолбут буоллун, кинилэр түөрт эрэ ый бииргэ олорбуттар. Онтон сэрии саҕаланан Садыгы армияҕа ылбыттар. Туохтан эбитэ буолла, билбэтим баҕар Жамиля оҕо эрдэҕиттэн аҕатын кытта сылгыга сылдьыспытыттан буолуо. Кини аҕатыгар соҕотох оҕо буолан, кыыс наада буоллаҕына кыыс буолан, уол наада буоллаҕына уол буолан сылдьыбыта үһү. Кини характерыгар туох эрэ эр киһилии дохсун майгы, сороҕор баламат да быһыы баара. Үлэтигэр да Джамиля дьүккүөрдээхтик эр киһилии үлэлиирэ. Ыаллыы дьахталларын кытта сатаан тапсара, ол эрээри буруйа суоҕар тыыттахтарына, этиһиигэ кимиэхэ да ордук этиппэт этэ, сорох-сорохтору арыт баттахтарыттан да соһуталыыра. Ыалларбыт кэлэн үҥсэр буолаллара: «Кийииккит туох буолбут кийиитий? Боруогу атыллыы илигиттэн тылынан сүгүннэтэлээмээри гынна, дьону да ытыктыыр диэни билбэт, саатар кыбыстар да диэн мэлигир. Оннуга дьэ, ол үчүгэй, диэн хардарара мин ийэм. Биһиги кийииппит кырдьыгы сирэйгэ этэрин сөбүлүүр, киһини кэнниттэн саҥарар биллибэтинэн тигэ сылдьыах кэриэтэ ол ордук. Хороҥ оту тосту үктээбэтэҕэ да буоллар кийииттэр сытыйбыт сымыыт кэриэтэ тахсара эрэ үчүгэй, истэрин өҥөйдөххүнэ кэлэйэҕин. Аҕам уонна эдэр ийэм Джамиляны хаһан да тойонноох хотун быһыытынан кытаанахтык туппат, мээнэ ол-бу диэни бириинчиктээбэт этилэр. Иккиэн киниэхэ үтүө санааларынан сыһыаннаһаллара, кинини таптыыллара уонна сыччах биир эрэ, таҥаратын уонна эрин туһун умнубатар диэн баҕалаахтара. Ону мин өйдүүрүм. Түөрт уолларын армияҕа ыыппыт дьон кинилэр оннуларыгар көрөн хаалбыт киһилэрэ диэн ол икки дьиэнэн соҕотох кийииттэрэ Джамиля этэ. Ол иһин кинини наһаа күндүтүк көрөллөрө. Хата ол оннугар мин ийэм сыһыанын өйдөөбөт этим. Мин ийэм ким да буолтун иһин ыла ыла ылбычча таптаан, сымныы охсубат тыйыс майгылаах уонна аҥаардастыы баһылыырын сөбүлүүр, туһугар суостаах киһи этэ. Кини бэйэтин үгэһиттэн хаһан да туораабат идэлээҕэ, хайаан да саас аайы аҕам хаһан эрэ эдэр эрдэҕинэ оҥорбут көс ураһабытын тиэргэҥҥэ туруоран баран кытыанынан арчылыыра, кини биһигини үлэҕэ сүрэхтээх, улахан дьону истигэн гына иитэлиирэ, дьиэ иһинээҕи дьонтон кини кими да утары этиппэт этэ. Оттон Джамиля буоллаҕына биһиэхэ хара кэлиэҕиттэн, киҥиит майгытыттан букатын атын майгылааҕа. Кини аҕа дьону аахсарынан аахсара, тылларын истэр буолан баран хаһан да кинилэр иннилэригэр төбөтүн төҥкөппөт этэ. Ол оннугар атын эдэр дьахталлар курдук төттөрү эргиллэн иһэн уоһун иһигэр бэтэлээх тылынан үөхсэр идэтэ суоҕа. Тугу этиэҕин хаһан баҕарар толору этэрэ уонна бэйэтин санаатын этэриттэн куттана толло барбат этэ. Ийэм кини тылын үгүстүк өйүүрэ, киниэхэ үгүстүк сөбүлэһэрэ, ол гынан баран бүтэһиктээх тылы хайаан да бэйэтэ этэрэ. Мин санаабар, ийэм наар кырдьыгынан сылдьар тубус туруору майгылаах Джамиляны бэйэтигэр тэҥнии саныыра уонна иһигэр кэнники бэйэтин оннугар уган эмиэ ыал бас-көс ийэтэ, аал уоту араҥаччылыыр байбичиэ гынар баҕалаах быһыылааҕа. Тукаам, аллаах таҥараҕа махтан диэн ийэм Джамиляны үөрэтэр буолара. Эн бастаах-көстөөх алаһа дьиэҕэ киирдиҥ, ол эн дьолуҥ. Дьахтар дьоло диэн оҕо төрөтүүтүн кытта дьиэтигэр астаах-таҥастаах буолуута. Оттон эйиэхэ таҥара көмөтүнэн биһи кырдьаҕастар тугу булбуппутун барытын хаал булбуппут барыта хаалыа. Биһиги ол дойдуга илдьэ барыахпыт баараа. Ол гынан баран дьол бэйэтин чиэһин-суобаһын харыстыыр эрэ киһиэхэ ылаҕыйар. Ону өйдөө, ааккын алдьатыммат курдук сырыт. Ол да гыннар Джамиля сорох быһыытынан икки хотоно толооһургууллара, кини үөрүүтэ-көтүүтэ кыра оҕо курдук наһаа аһаҕас буолара, сороҕор соччо күлүө да суохтан наһаа муннаахтык, наһаа үлүһүйэн күлэн барара. Оттон үлэтиттэн кэлэригэр тиэргэҥҥэ аанынан киирбэккэ хорууну үрдүнэн ыстанан киирээт икки хотунун хардары-таары кууспаҕалыы-кууспаҕалыы мээнэ убураталаан барара. Джамиля уонна Ыллыырын таптыыра. Кырдьаҕастар да баалларын кэрэйбэккэ кини куруук тугу эмэ ыллыы сылдьар идэлээҕэ. Ити барыта биллэн турар, айылга былыргыттан олоҕуран хаалбыт кийиит сиэригэр сөп түбэспэт этэ. Ол гынан баран Жемеляны хотуттара хайа-хайалара кэнники түспэтийэн барыа буоллаҕа, эдэр эрдэххэ ким итинник буолбатаҕа баарай диэн санааларын уоскутуналлара. Оттон миэхэ буоллаҕына Жамиляттан ордук аан дойдуга ким да суоҕа. Биһиги бииргэ буоллахпытына олус үөрэрбит уонна туох да сылтаҕа суох күлсэн, саһыгыраһа-саһыгыраһа тиэргэни биир гына сырсан да барарбытын кэрэйбэт этибит. Жамиля дьүһүнүнэн үчүгэй этэ. Курбас курдук көнө уҥуохтааҕа, кытаанах уһун хара баттахтааҕа, онтон икки аҥы лис курдук суһуохта суһуохтуу өрүнтэлээн түһэртиирэ уонна сүүһүн аҥар эрэ кырыытын бэрт кыратык саба түһэрэн бэйэтигэр сөп баҕайытык маҥан былаатынан баанан кэбиһэрэ. Инньэ гыннаҕына кини толору эттээх хара бараан сирэйэ өссө ордук тупсара. Күллэҕинэ күөхтүҥү хара төгүрүк харахтара мэник тэбэнэлээх уотунан чаҕылыһаллара. Оттон айыыр иһинээҕи дьээбэлээх ырыалары ыллаан бардаҕына ол кэрэ харахтара кыыс гиэнигэр маарыннаабат атын уоттаналлара. Эдэр дьон ордук сэрииттэн эргиллэн кэлбиттэр. Джамиляҕа сыста сатыылларын син мин үгүстүк көрөрүм. Джамиля бэйэтэ да дьону кытта күлэрин-оонньуурун сөбүлүүрэ гынан баран, наһаалааччы баар буоллаҕына, кырдьыга, ону тута чаҕытара. Ол да буоллар, ити миигин куруук хайда эрэ тыытар этэ. Сурус аҕаһын туора дьонтон көҥүүрүн кэриэтэ мин Джамиляны дьонтон көҥүүр этим. Ол иһин кини аттыгар оннук туора дьон баалларын көрдөрбүн эрэ, тугунан эмэ мэһэйдэһэ сатыырым, дэлби кыыһыран буугунуурум уонна кинилэри «Бэйи, эһиги тохтооҥ, манна наһаа күннүөххүт суоҕа, кини мин убайым кэргэнэ уонна ол кини харысыһыах ким да суох буолуо дии санаамаҥ» диэн эрэрдии өһүөннээх үлүгэрдик көрүтэлиирим. Оннук кэмнэргэ мин тоҕоостоох буоллун, тоҕооһо суох буоллун, туох да кэрээнэ суох кэпсэтилииригэр кыбыллан иһэрим, күлүү гына талыы сатыырым. Онтум табыллыбатаҕына наһаа кыһыйан күрдьүөттэһэ-күрдьүөттэһэ сыҥырҕаан барарым, оччоҕо уолаттар күлсэн быардарын тыыттыбытынан бараллар. Оо, көрбөккүт дуо ити уолу, бу кини саҥаһа быһыылаах эбит дии, биһи олох да билбэтэхпит, дьэ көрүдьүөс диэн буолара. Мин туттуна сатыырым, ол гынан баран кыһыйыан иһин кулгаахтарым итийэ-итийэ кытаран эрэллэрин өйдүүрүм уонна абабыттан, харахпыттан уу-хаар баһарым. Оттон саҥаһым Джамиля миигин өйдүүрэ, күлэн тоҕо барыан арычча кыатана-кыатана кырдьыктаммыт хаанын киллэрбитэ буолан дьиппиэрэ түһэн уолаттарга «Эһиги саҥа сыыска сытара буолуо дии санаабыккыт дуо? Баҕар эһиэхэ буолуо, биһиэхэ оннук буолбатах, барыах уолум бу дьонтон» диэн баран уолаттар көрөллөрүгэр киэҥ киэн киэннээх баҕайытык төбөтүн өрө туттан, икки эҥин баһынан хайыаланан ылара уонна миигин кытта баран иһэн саҥата суох мичээрдиир буолара. Ол мичээригэр мин абарыы да, үөрүү да тэҥҥэ баалларын көрөрүм. Оччолорго баҕар кини «Эй, акаарычаан уол, мин бэйэм баҕардарбын эрэ миигин ким тутуой, дьиэ кэргэн бары да манааҥ, кыайы тутуоххут суоҕа» дии саныыра эбитэ буолуо. Итинник түбэлтэлэргэ мин бэйэбин буруйданан тугу да саҥарбат буоларым. Мин кырдьык Джамиляны дьонтон көҥүүрүм, кинини таҥара курдук саныырым, кини мин саҥаһым диэн киэн туттарым. Киэн туттарым кини кэрэтинэн, кини иҥнигэһэ, толлугаһа суох күүстээх хараактарынан. Биһиги кинини кытта баартан истиҥ доҕордуу уонна бэйэ-бэйэбититтэн тугу да кистэспэт этибит. Ол бириэмэҕэ айылга эр киһи аҕыйах этэ. Онон туһанан сорох уолаттар кинилэри кытта эмиэ тугу элбэҕи кэпсэтэн, тарбаххынан имнэниэн кэрэх, хайдахтаах да бэйэлээх батыһа диэн дьахталларга саата суох быһыыланар уонна атаҕастаан сыһыаннаһар этилэр. Биирдэ окко сылдьан Джамиляттан Осмон диэн биһиги ырааҕынан аймахпыт киһи арахпатаҕа. Кини эмиэ ол биһиги хайа дьахтар киэр диэҕэй диэн биһигини хайа дьахтар киэр диэҕэй диэн санааччылартан биирдэстэрэ этэ. Джамиля кини илиитин киэр аспыта уонна сынньана сытар отун күлүгүттэн тура-тура өлө абааһы көрбүттүү «Киэр буол!» диэбитэ уонна киэр хайыспыта. Ол эрэн эһигиттэн үөр атыырдарыттан итинтэн ордук тугу да эрэйиэҥ баарай. Осмон от анныгар сыппытын курдук сытан эрэн кыһыйбыттыы сиигирбит уостарын ханньаччы туттан куоска үөһэ ыйанан турар эт сытын абааһы көрөрүгэр дылы бэйэҥ өлөрдүү баҕара сылдьарыҥ буолуо уонна ол-бу буолан мунньаҥныыгын диэбитэ. Джамиля эргиллэ түспүтэ. Баҕар, баҕарар да буолуум, биһиэхэ оннук оҥоһуу тэрээтэҕэ дии, ону эн акаары күлээри гынаҕын. Ол гынан баран 100 да сыл маннык саллаат кэргэнинэн хаалбытым иһин бу эн курдуктарга силлиэхпин да баҕарыам суоҕа. Сиргэнэбин. Сэрии буолбатаҕа буоллар ким баран эйигин кытта кэпсэтэр этэ ээ. Этэбин ээ, оттон мин Сэрии диэн, сэрии буолан эриҥ кымньыытын суохтааҥҥын киҥиҥ алдьанар буоллаҕа дии, Осмоон үөннээхтик ымаҥнаан ылбыта. Дьэ, миэхэ ойох буолбутуҥ буоллар, итинник буолуоҥ суох этэ эбээт. Джамиля Осмон диэки ыстанан испитэ, тугу эрэ хардарыан баҕарбыта, ол гынан баран тугу да саҥарбатаҕа. Кинини да кытта аахсыбыт диэн диэтэ быһыылаах. Бэрт куһаҕаннык кинини өр батары көрөн турбута, онтон сиргэммит курдук силлээн баран атырдьаҕын ылан киэр хаампыта. Мин от кэннигэр тэлиэгэ үрдүгэр турбутум. Миигин көрөөт Джамиля туора хаампыта. Кини испэр мин хайдах буолан турарбын таайбыта. Мин буоллаҕына кинини бу буолбакка, миигин бэйэбин үөхпүттэрин тус бэйэбин сааттаахтык атаҕастаабыттар курдук санаан турбутум. Ыалдьа турар ис дууһам кинини итинник дьоҥҥо эн тоҕо чугаһыыгын, тоҕо кинилэри кытта кэпсэтэҕин диэн сэмэлиирэ. Олох киэһээҥҥэ диэри Джамиля кыыһырбыт курдук туттан умса көрө сылдьыбыта уонна уруккутунуу күлүөхтээҕэр буолуо биир да тылы саҥарбатаҕа. Мин киниэхэ тэлиэгэлээх аттарбын аҕаллахпына кини бэйэтин иһигэр саныыр ынырык атаҕастаныытын туһунан саҥарарга миэхэ боккуой биэримээри атырдьаҕын бугулга батары биэрэн бүтүннүү ылан сирэйин хаххалатар курдук иннин диэки туттан аҕалан тэлиэгэҕэ быраҕаат атыҥҥа барара. Тэлиэгэ өр буолбакка туолан хаалара. Баран иһэн эргиллэн көрдөхпүнэ Джамиля атырдьаҕар өйөнөн бүк түһэн турбахтыыра, тугу эрэ саныыра, онтон эмискэ өйдөөн кэлбит курдук эмиэ үлэлээн барара. Тиһэх тэлиэгэбитин тиэйбиппитин кэннэ кини тугу барытын умнубут курдук өөр баҕайы киэһээҥҥи саһарҕанан көрө саһарҕаны көрөн турбута. Өрүс уҥуор ханна эрэ ыраах Казахстан стебин улаҕатыгар тандыр Тандыр лэппиэскэ бэрэски буһарар төгүрүк айахтаах оһох, тандыр уотун курдук буолан көстөр от саҕанааҕы киирэн эрэр алаадыйбыт күн аргыый аҕай саҕах кэннигэр түһэн иһэрэ. Кини тиһэх сардаҥалара үөһэ халлааҥҥа үрүҥ түүтэх былыттарга охсуллан кыыһаллара, оттон аллараа хотоол хотооллорунан хайыы-үйэ хараҥа түһэн эрэр күөх унаар степь ньууругар сараадыччы тыгаллара. Күн киирэрин Жамиля остуоруйа дьикти көстүүтэ арыллыбытын курдук ис-иһиттэн иэйэн, иһийэн туран көрбүтэ. Сирэйэ нарын, уйаҕас дьүһүннэммитэ, оҕолуу бэрт сайаҕас мичээринэн мичээрдээбитэ. Ол туран эргиллэ түһэн мин өссө да сатаан, түгэн булан эппэккэ турар сэмэлээһиммэр хардаран эрэрдии өртөн кэпсэтэ турбут киһи куолаһынан эппитэ: «Эн кини туһунан санаама, кичиниэ баала, баҕайыны баран, ити диэн киһи үһү дуо, Джамиля аах баран умуллан, сүтэн эрэр күн кырыытын батыһа көрөн хаалбыта уонна үөһээ тыынан кэбиһэн баран эбэн эппитэ: «Ити Осман курдук дьон киһи ис дууһатыгар тугу саныырын хантан билиэхтэрэй, ону ким да билбэт, оннук эр дьон, баҕар, аан дойдуга суохтара буолуо» Мин аттарбын эргилиннэриэм икки ардыгар кини биһигиттэн ойуччу үлэлии сылдьар дьахталларга сүүрэн тиийэ охсубута, онтон кинилэр күлсэр, кэпсэтэр саҥалара дуораһыйан иһиллибитэ. Джамиля туохтан итинник буолбутун этэр күчүмэҕэй. Баҕар, саһарҕаны көрөн туран дууһата сырдаабыта буолуо, баҕар, көннөрү үчүгэйдик үлэлээбититтэн үөрбүтэ буолуо. Мин тэлигэлээх отум үөһэ олорон иһэн Джамиляны одууласпытым. Кини төбөтүттэн маҥан былаатын ньылбы охсон ылаат, икки илиитин быластыы туттубутунан боруоран эрэр хадьымал устун доҕор дьахтарын сырсыбытынан барбыта. Тыалга ырбаахытын тэллэҕэ тэлээрэ тэлибириирэ. Ону көрөн олорон мин эмиэ хараастыбытым ааһан хаалбыта. Осмон лахсыын өйдүү сылдьар наада үһү доо! Эй, һа-һа! диэн аттарбын кымньыылаан биэрбитим. Ол күн мин биригэдьиир эппитин курдук аҕабын күүтэн төбөбүн бириэйдэтэргэ быһаарыммытым. Онуоха диэри Садык суругар харда суруйан барбытым. Манна эмиэ биһиги бэйэбит быраабылалаах этибит. Убайдарым суруктарын аҕабар аадырыстыыллара, сурук таһааччы ону ийэбэр туттарара, оттон ол суруктары ааҕан иһитинэри уонна харда суруйуута мин эбээһинэһим этэ. Садык тугу суруйбутун мин ааҕыам инниттэн таайарым. Кини суруктара үөр бараан оҕолоро бары биир курдук буолалларын кэриэтэ, бэйэ-бэйэлэриттэн туох да атына суох буолаллара. Садык куруук үтүө доруобуйаны диэн тылларынан саҕалыыра. Ол кэнниттэн хайаан да мин бу суругу почтанан мүөттээх, сыттаах, сымардаах чэчирии силигилиир талааска олорор төрөппүттэрбэр, улахан тапталлаах күндү аҕабар Жолбучайга ыытабын диэн этэрэ. Онтон салгыы мин ийэм, бэйэтин ийэтин ааттаналлара. Кинилэр кэннилэриттэн уларыйбат биир бэрээдэгинэн биһиги атыттар кэлэрбит. Итинтэн салгыы хайаан да аҕа ууһун ытык кырдьаҕастарын уонна аймахтарбыт доруобуйаларын төһө этэҥҥэ олороллорун туһунан ыйыталлара. Дьэ ол эрэ кэнниттэн суругун саамай бүтүүтүгэр тиэтэйбит курдук садык суруйара. Ону тэҥэ кэргэммэр Джамиляҕа эмиэ эҕэрдэ ыытабын. Аҕалаах ийэҥ тыыннаахтарыгар уонна айыыл ытык кырдьаҕастара аймахтарыҥ баалларына ойоххун бастатан ааттыырыҥ эбэтэр эгэ суруккун кини аатыгар ыытарыҥ биллэн турар толоос уонна сүөргү. Ити курдук садык эрэ буолбакка, бэйэтин эр киһинэн ааҕынар киһи барыта саныыра. Дьиҥинэн итиннэ толкуйдуу да барар көҥүл суоҕа, айылга олохсуйан хаалбыт сиэр оннук этэ. Ону ким да кэһэр эбэтэр дьүүллүүр кыаҕа суоҕа. Уонна биһиги ити туһунан саныы да барбат этибит. Сурук кэлиитэ диэн улахан үөрүүлээх событие буолара. Ийэм суругу миэхэ хас эмэ төгүлүн аахтаран истэрэ. Ол кэнниттэн сүр үлүгэрдик ис-иһиттэн манньыйан туран илиитигэр ылан, көтөн хаалаары гыммыт чыычааҕы тутар курдук тутара-хабара, бакыйан хаалбыт тарбахтарынан суругун бэрт эрэйинэн үс муннуктуу суулуура уонна титирэстээбит куолаһынан ботугуруура. «Оо, сэгэрдэриэм, эһиги суруктаргытын биһиги ымыы кэриэтэ көрүөхпүт. Аҕам, ийэм, аймахтарым диэн суруйаахтыыр буоллаҕа дии. Биһиги эмиэ ханна барыахпыт буоллаҕай, айыылбытыгар олорор дьон. Эһи хайдах сылдьаахтыыргыт ол биллибэт, тыыннаахпыт диэн соҕотох да тылла суруйуҥ, биһиэхэ онтон ордук наадата суох. Ийэм үс муннуктуу туппут суругун өссө да көрөн олороро. Онтон урукку суруктарын кытта бииргэ тирии матаҕаҕа уган баран, сундуукка түһэрэн хатаан кэбиһэрэ. Ити кэмҥэ Джамиля дьиэтигэр баар буоллаҕына суругу киниэхэ эмиэ аахтара биэрэрбит. Джамиля ол үс муннуктаах бакыаты илиитигэр ыла-ыла сырыы ахсын хайдах курдук сирэйэ кыыһа түһэрин мин өрүү көрөрүм. Кини бакыаты тэнитэн иҥсэлээхтик тугу эрэ көрдүүр курдук хараҕынан сүүрдэн саҥата суох ааҕара. Ол гынан баран суругун бүтүүтүгэр чугаһаан истэҕин аайы саннылара аллараа санньыһан, кыыспыт иэдэстэрэ улам умуллан бараллара. Тыйыс хаастара сабысталлара уонна тиһэх строкаларын ситэ ааҕа да барбакка суругун ылбыт иэһи төннөрөр курдук суку баҕайытык ийэбэр төттөрү биэрэрэ. Ийэм кийиитин ити хомолтотун бэйэтэ өйдүүрүнэн тойоннуур быһыылааҕа. Ол иһин кийиитин санаатын көтөҕө сатаан сундуугун хатыы-хатыы этэрэ: «Айабыын, тугун быһыытай, үөрүөххүн билиминэ букатын бүк түһэн хааллыҥ, соҕотох эн эрэ эриҥ саллаакка сылдьарыгар дылы. Эн эрэ иэдээниҥ буолбатах, бар дьон үрдүнэн кэлбит кыһалҕа, ону дьону кытта дьон кэриэтэ тулуйдаҕыҥ дии, атыттар санаарҕаабаттара, эрдэрин суохтаабаттара буолуо дии саныыгын дуо? Санаарҕаабытыҥ иһин ону биллэримэ ээ, искэр илдьэ сырыт. Джамиля туох да диэн хардарбат этэ. Ол гынан баран кини мунчаарбыт өһөс харахтара «Ийэкээ, эн өйдөөбөккүн» диир курдуктара. Садык суруга бу сырыыга эмиэ Саратовтан кэлбитэ. Кини онно госпитальга сытара. Таҥара көмөлөстөҕүнэ бааһырыыбынан босхолонон күһүн дойдубар тиийиэм диэн суруйбут этэ. Ити туһунан кини урут эмиэ биллэрбитэ. Онон биһиги кинини сотору кэлиэ диэн үөрэн олорор этибит. Ити да күн мин дьиэбэр хоммокко куумнаҕа барбытым. Куруук да онно утуйарым. Аттарбын, атахтарын баайан Люцерналаах бааһынаҕа ыыталаабытым. Люцернаҕа сүөһүнү ыытары председатель көҥүллээбэт этэ буолан баран, аттарым ыран хаалыахтара диэн мин ол бопсуһууну кэһэр этим. Биир хотоол хорҕо сир баарын билэрим, онуоха эбии түүн ким көрүөй? Ол эрээри бу сырыыга аттарбын булгуталаан аһата баран иһэн көрбүтүм, ким эрэ мин иннибэр түөрт аты аҕалан люцернаҕа ыыта охсубут этэ. Онтон сүрдээҕин абарбытым. Икки ат көлүллэр бириискэтин хаһаайына мин хайдах абарбат да буолуомуй? Үгүһү өйдүү барбакка мин бэйэм хаһаайынныыр сирбэр күүһүнэн кэлэн киирбит адьарайы кэһэтэр наадатыгар аттарын ыраах кыйдаан кэбиһэргэ санаммытым. Онтон арай өйдөөн көрбүтүм, икки ат били күнүс биригэдьиир этэр Даниярын аттара эбит этилэр. Сарсыҥҥыттан ыла станцияҕа Данияры кытта бииргэ бурдук таһыахтаахпытын өйдөөммүн, аттарын тыыппакка эрэ куумнабар төннүбүтүм. Данияр онно баар эбит этэ. Кини бричкаларын көлөһөлөрүн оҕунуохтаан бүтэн эрэ баран гаайкаларын эрийэ турара. «Даникиэ, ити аллара эн аттарыҥ дуо?» диэн мин ыйыппытым. Данияр аргыый аҕай мин диэки хайыһан баран «Иккитэ миэнэ» диэбитэ. «Оттон иккитэ?» «Иккитэ бээ эрэ ким этэ, Джамиля диэн дуу? Ол киниэннэрэ. Киниэн туоххунуй, саҥаһыҥ дуо?» «Ээ, саҥаһым. Биригэдьиир бэйэтэ ити хааллартаабыта, көрөөрүҥ» диэбитэ. Хата аттары кыйдаталаабатаҕым үчүгэйиин дии санаабытым мин испэр. Түүн буолбута, хайалартан сиккиэрэ турбут тыал иһийбитэ, куумнаҕа чуумпу баҕайы этэ. Данияр мин аттыбар кэбиһиилээх соломо тэлгэҕэр орун оҥостон сыта түһэн баран, туран өрүс диэки киирбитэ. Кини миигиттэн чугас өрүс сыырын хааһын үрдүгэр тохтоон, сис туттан, төбөтүн кыратык хоҥкутан миэхэ кэннинэн буолан турдар турбута. Кини муннук тахсыталаабыт үрдүк быһыыта-таһаата үүт ыйдаҥа сырдыгар таастан куоһанан оҥоһуллубут курдук буолан чуо баҕайытык көстөрө. Ол туран кини түүнүн ордук чуолкайдык иһиллэн кэлэр өрүс харгыларга иэйэр-туойар тааһын таптаан иһиллэһэр курдуга. Тыаһын. Баҕар, өссө ханнык эрэ мин кыайан араарбат түүҥҥү тыастарбын-уустарбын истэрэ буолуо. Эмиэ өрүс кытыытыгар хоноору гынна. Ээй, эмиэ дьэ дьикти киһи, диэн мин сонньуйан кэбиспитим. Данияр биһиги айылбытыгар соторутааҕыта кэлбитэ. Арай биирдэ ходуһаҕа уолчаан сүүрэн киирэн айылга биир бааһырбыт саллаат кэллэ диэбитэ. Кимин-тугун буоллаҕына билбэт этэ. Дьэ онно буолла эбээт, айылга куруук оннук этэ буоллаҕа дии. Фронтан киһи төннөн кэлбит сураҕын иһиттэллэр эрэ, илии тутуһан дорооболоһоору, дьоннорун сураҕалаһаары. Сонун истээри улаханныын аччыгыйдыын бука бары тоҕо сууллан ол киһиэхэ сүүрэллэр. Дьэ онно эмиэ киһи маннык диэбэт айдаана турда, киһи эрэ барыта баҕар биһиги убайбыт буолуо, баҕар кыыс сыбааттааччы буолуо дэһэн таайыы буолла. Инньэ гынан отчуттар ким кэлбитин билэ сырыстылар. Данияр буоллаҕына биһиги айылга төрөөбүт бэйэбит киһибит эбит. Кэпсииллэринэн кыратыгар тулаайах хаалан баран үс сыл ыал устун сылдьыбыт, онтон Чакмак Степин казахтарыгар тиийбит, Ийэтин төрдүлэрэ ол казахтар эбит. Кинини сылгылаһыах чугас уруу диэн суох буолан уол оннук умнуллан хаалбыт. Дьиэтиттэн араҕан баран хайдах сылдьыбытын ыйыттахтарына Данияр куотуна хардарара. Ол да буоллар кини эрэйи, кыһалҕаны элбэхтик амсайбыта, тулаайах муҥун толору билбитэ өйдөнөрө. Олох Данияры онтон Онно мантан манна үүрэрэ, кини өр Чакмаак тураҥ стебигэр бараан манаабыта, улаатан иһэн кумах куйаарга ханаал хасыһара, саҥа тэриллибит хлопок совхозтарыгар үлэлээбитэ, ол кэнниттэн Ташкент аттынааҕы Ангренскэй шахтаҕа онтон армияҕа барбыта. Данияр төрөөбүт айыылыгар төннүүтүн айыыл олохтоохторо сөбүлээбиттэрэ. Төһө эмэ туспа дойдуларынан тэлэһийэ сылдьан баран хата син эргиллибит, Дойдутун уутун иһэр ыйаахтаах буоллаҕа, тылын даҕаны умнубатах, казахтыы кыратык эрэ былдьаһыннарар, ыраастык аҥарар. Тулпар Тулпар диэн киргизтэр Манас диэн эпостарыгар кэпсэнэр көтөр кынаттаах ат. Тулпар тоҕус дойду улаҕатыттан үөрүн көрдөөн булуо, төрөөбүт төрүт дойду, бэйэ дьонун норуота кимиэхэ күндү буолбаттара баарай, үтүө эр, хата эргиллибиккин, биһиги да үөрэбит өбүгэлэриҥ да дууһаларыгар үчүгэй, таҥара көмөтүнэн ньармаан улуу күтүрү бүтэһиктээхтик бүгүстэммит Олох оннугар түстэҕинэ, эн да өтөр дьон курдук дьиэлэнэн-уоттанан буруо-тараа таһаарыаҥ дииллэрэ айыл ытык кырдьаҕастара. Уонна төрдүн-ууһун сыымайдаан кини хайа аҕа ууһуттанан чопчу быһааран кэбиспиттэрэ. Онон айыырбытыгар аҕа ууһун саҥа киһитэ Данияр баһар буолбута. Оҕо ордук биригэдьиир Оразмат оттуу сырыттахпытына, биһиэхэ хаҥас атаҕынан доҕолоҥнуур нүксүгүр соҕус үрдүк уҥуохтаах саллааты аҕалбыта. Халлаат хиниэлин санныгар биллэҕэ быраҕынан баран Оразмат намыһах дьоруо биэтин хаамыытын ситэ сатаан, эмискэ-эмискэ өрүтэ көтүөлээн хааман иһэрэ. Оттон хабытайдаммыт баҕайы кыра биригэдьиир ол Данияры кытта сэргэстэстэҕинэ хайдах эрэ чөкчөҥөнү санатара. Ону көрөн уолаттар даҕаны көрсүбүттэрэ. Оччотооҕуга Данияр атаҕа ситэ оһо илигэ, тобуга кыайан бокуппат этэ, онон от охсор кыаҕа суоҕа, ол иһин кинини биһигини уолаттары кытта от охсор массыынаҕа үлэлииргэ анаабыттара. Кырдьыкпын этэбин, биһиги кинини соччо сөбүлээбэтэхпит. Туохтааҕар да биһиги кини сайаҕаһа суоҕун, тоҥкуруунун абааһы көрөр этибит. Данияр бэрт аҕыйахтык саҥарара, саҥардаҕына даҕаны иһигэр куруук тугу эрэ атыны саныыра, бэйэтэ туспа туох эрэ санаалааҕа биллэрэ. Кини санаарҕаабыт саймаархай харахтарынан төһө да эйигин уун-утары көрөр курдук буоллар, дьиҥэ эйигин көрөрө дуу, суоҕа дуу, ону киһи саарбаҕалыыр буолара. Муҥнаах уол. Сэриигэ көрбүт иэдээнэ өйүттэн тахсан биэрбэт быһыылаах дииллэрэ кинини. Ол гынан баран дьиктитэ баар. Данияр куруук итинник санньыйбыт курдук сылдьар буолан баран, түргэнник уонна дьороҕойдук үлэлиирэ. Онон ойоҕоһуттан көрөн киһи кинини элэркэй, киһини кытта санаатын аһаҕастык кэпсэтэр киһи буолуо диэх курдук курдуга. Баҕар дьонтон санаатын, үөрүүтүн-хомолтотун кистииргэ кинини тулаайах сылдьыбыт кыһалҕалаах оҕо сааһа үөрэппитэ. Онон итинник кэтэмэх майгыламмыта буолуо. Оннук да буолуон сөп. Данияр чараас уостара куруук ыбыллаҕас буолаллара, харахтара биир кэм мунчаарбыттыы көрөллөрө, арай имигэс хаастара эрэ кини мэлдьи сылайбыт дьүһүннээх хаппыкка-куурбукка дылы сирэйин сэргэхситэллэрэ. Сороҕор кини туох эрэ дьоҥҥо иһиллибэти истибит курдук чөрбөйөн кэлэрэ, оччоҕо хаастара өрө күүрэс гыналлара. Оттон харахтара туох эрэ киһи өйдөөбөт үөрүүтүнэн умайаллара. Ол курдук кини уһуннук мичээрдиирэ. Ити барыта биһиэхэ дьикти курдук көстөрө. Ити эрэ да буолбатах, кини атын да дьикти быһыылардааҕа. Киэһэ биһиги аттарбытын булгуталаан баран оттуу, отуубут аттыгар мустан, асчыппыт аһылыкпытын буһаран таһаарарын кэтэһэрбит. Оттон Данияр буоллаҕына харабыл булгунньаҕын, хара булгунньаҕа диэн тулатынааҕы сир эргиччи көстөр үрдүк булгунньах, көс аргыс кыргыс үйэтиттэн итинник аат хаалбыт. Булгунньаҕын үөһэ тахсан, онно хараҥа буолуор диэри олороро. Итиннэ ити кини тугу гынарый, кэтэбилгэ турар дуу, тугуй дуу күлсэрбит. Биирдэ мин көрөөрү Данияр кэнниттэн булгунньахха ыттыбытым, туох да оннук уратылаах суохха дылы этэ. Эргиччи киэһээҥҥи им сырдыгар хайа тэллэҕинээҕи истиэп кэҥэһийэн көстөрө. Хараҥаран баран эрэр борук-сорук хонуулар аргыый аҕай түүҥҥү чуумпуга симэлийэн улам сүтэн иһэр курдуктара. Данияр мин кэлбиппин баардылыыр быһыыта биллибэтэҕэ, тобугуттан тардыстан санаарҕаабыттыы иннин хоту ырааҕы одуулаан олорбута, ол гынан баран харахтара хайдах эрэ сырдаабыт курдук этилэр. Кини мин санаабар эмиэ туох эрэ кулгааҕым кыайан арааран истибэт дорҕооннорун кичэйэн иһиллэһэр курдуга. Арыт чөрбөйөн кэлэрэ уонна харахтарын киэҥник көрөн иһийэн олороро. Кинини туох эрэ ыар санаа эрэйдиирэ. Ону көрө-көрөбүн мин кинини сибилигин туран миэхэ буолбатах миигин кини көрбөт да этэ, туох эрэ мин билбэт сүдү бэйэлээҕин иннигэр киирэн ис дууһатын бүүс-бүтүннүү арыйыа дии саныы турбутум. Онтон көрө түһэн киһибин атыҥыраабытым. Данияр көннөрү үлэ кэнниттэн сынньанар быһыынан төбөтүн бүк түһэрэн сүрэҕэлдьээбит курдук туттан олороро. Биһиги холхуос отчуттара Куркуреу өрүс хочотун бата оттууллар. Биһигиттэн чугас Куркуреу хапчааны төлө көтөн тахсан иирбит дохсун дьулусханынан алын устар. От үлэтин кэмэ, хайа өрүстэрин халаанныыр кэмнэрэ. Киэһэттэн ыла өрүс уута будулуйан күүгэннэнэн эбиллэн барара, түүн ортотун саҕана оттуубар сытан, өрүс модун иҥсиититтэн мин уһуктан кэлэрим. Отуу быыһынан чаҕылхай сулустардаах түүҥҥү халлаан суһуктуйан көстөрө. Өтөр-өтөр тымныы тыал кэлэн ааһара, сир ийэ иһийэн утуйа сытар. Араас энэлгэннээх дохсун өрүс эрэ биһиэхэ суостаахтык ааҥнаан иһэрин курдук буолара. Биһиги биэрэктэн тэйиччи этибит да, түүн уу субу аттыбыгар баарга дылы буолааччы. Онон аны отуубутун ылан барыа диэх курдук санаан куттанан кэлэҕин. Табаарыстарым тугу да билэн көрбөккө, отчут киһи кытаанах уутунан утуйаллара, оттон мин кыайан утуйбакка таһырдьа тахсарым. Куркуреу хоонньугар түүн эмиэ да кэрэ, эмиэ да дьулаан буолар. Онно-манна атах бохсуулаах аттар барыһан көстөллөр. Кинилэр сииктээх оту сиэн, тотон баран хаа-дьаа тыбыыран кэбиһэ-кэбиһэ сэргэхтик нуктуу турар буолаллар. Оттон ити аҕай курдук Куркуреу илдьи сынньыллыбыт талахтары бүк баттаталыы-баттаталыы кытылга кэлэн сабыта биэртэлээн күтүр таастары үҥкүрүтэлээн күһүгүрэтэр. Ити хаһан да хараабат ахсым өрүс, түүҥҥү чуумпуну суостаах, дохсун тыаҕынан толорор, хайдах эрэ дьулаан буолар. Итинник түүннэргэ мин куруук Данияры санаан кэлэрим. Кини саамай кытыл үрдүгэр бугулга хонор үгэстээҕэ. Кини ама куттаммата буолуо дуо? Өрүс тыаһыгар кулгааҕа хайдах дөйбөтө эбитэй, утуйара эбитэ дуу? Кини тоҕо соҕотоҕун өрүс үрдүгэр хоноро буолуой? Онтон туох үчүгэйи булара эбитэй? Киһиттэн одуу киһи. Кини билигин ханна буолуой? Тула көрүнэрим да, ким да суох буолара. Өрүс уҥуоргу-мааргы кытыллары сырыынньа модьоҕойдорунан кэрэлэнэн, ырааттар ыраатан иһэллэрэ, хараҥа быыһынан хайалар арҕастара күлүһэн көстөллөрө. Ол өрүс баһын диэки түүҥҥү чуумпуну туох да аймаабат арай сулустар чаҕылыһар буолаллара. Данияр айылга хайа-үйэ доҕоттордоммут да буолуон сөп этэ, ону баара киниэхэ доҕордоһуу да, өһүөннэһии да өйдөбүллэрэ эбэтэр сөбүлүүр да, сүөргүлүүр да санаа диэн суох курдуктара, соҕотоҕун курдук соҕотох сылдьара. Оттон айылга бэйэтин көҥүл атаҕастаппат, туора да киһи атаҕастанарын көрөн турбат, дьоҥҥо үтүөнү, арыт утаа куһаҕаны даҕаны оҥорор кыахтаах, улахан малааһыннарга эбэтэр өлбүт ахтыытыгар буоллаҕына, аар кырдьаҕастартан хаалсыбакка бас-көс буолан дьаһайсар киһи биллэрэ-көстөрө, киһи дэтэрэ эбээт, оннук киһи дьахталлар да харахтарыгар таба көстөрө. Оттон өскөтүн Данияр курдук айыы олоҕор-дьаһаҕар туохха да орооспокко наар ойоҕоско сылдьар буоллаххына, оччоҕо эйигин сорохтор олох да киһи баар дии санаабыттара, оттон сорохтор олус быһа этиэхтэрин эрэ арайбыттыы. Киниттэн киһи туһа да эрэйбэт, куһаҕаны да күүппэт киһитэ, дьоҕойон буору эрэ бааһырдан сылдьарын айыыта буоллаҕа дии дэһэллэрэ. Итинник киһи хайаан да эбэтэр дьон күлүүтүгэр, эбэтэр наар аһыныыга эрэ сылдьара. Оттон биһиги, улахан дьону кытта тэҥнэһэ сатаан, сааспытын сиппит курдук туттунар уолаттар, сирэйгэ да буолбатар бэйэбит икки ардыбытыгар Данияры күлүү гынарбыт, Оннооҕор гимнастеркатын өрүскэ бэйэтэ суунарын күлэрбит. Сууйан таһааран баран ситэ куурдубакка кэтэн кэбиһэрэ, соҕотох гимнастеркалааҕа. Ол эрэн дьикти баҕайы. Данияр сымнаҕас, киһи куттана барбат киһитигэр дылыта даа, биһиги кинини тоҕо эрэ тэҥҥэ күлэн оонньоон барбатахпыт. Кинини кытта. Ол кинини аҕымсытан буолбатах. Үс-түөрт эрэ сыл аҕа этэ, оттон оннуктары биһиги аҕаҕыт ээ дии барбат этибит. Эбэтэр кини улахамсыйарыттан, суос бэринэриттэн да буолбатаҕа, оннук киһиттэн киһи эмиэ үксүгэр толлубукка дылы буолар ээ. Суох онтон буолбатах этэ. Данияр саҥата-иҥэтэ суох, санаарҕаабыт курдук чуҥкук көрүҥэр туох эрэ киһини симитиннэрэр баара. Биһиги кими баҕарар күлүү гынан барары улахан курдук санаабат дьон ол онтон толлор этибит. Итиниэхэ баҕар биир маннык түбэлтэ олук буолбута буолуо. Мин ону-маны билэ-көрө сатаабыт эрэ бэйэлээх этим, оттон сэриигэ сылдьыбыт дьонтон сэрии туһунан ыйыталаһыы дьиҥнээх тууһугурбут суолум этэ. Данияр биһигини кытта оттоһо кэлбитигэр мин туох эмэ саҥаны ыйыталаһан истээри түгэн кэтэһэ сатыы сылдьыбытым. Биирдэ үлэ кэнниттэн киэһэ Аһылыкпытын аһаан баран уоппутун тула мустан олорбуппут. Ол олорон «Данике, сэрии туһунан туохта эмэтэ кэпсээ эрэ, сытыахпыт иннинэ» диэн көрдөспүтүм. Данияр бастаан тугу да саҥарбатаҕа. Өһүргэннэ быһыылаах диэх курдук туттубута. Өр уоту тобулу көрөн олорбута, онтон биһи диэки хайыһан сирэйбитин өрө көрүтэлээн баран «Сэрии туһунан диигин дуу?» диэн ыйыппыт курдук гынан баран бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэрдии «Суох, эһиги сэрии туһунан билбэтэххит ордук» диэн эбэн эппитэ. Ити кэнниттэн төттөрү эргиллэн хаппыт эрбэһини кууһан ылан, уокка быраҕан баран ким да диэки хайыспакка уотун үрэн барбыта. Данияр итинтэн ордук тугу да саҥарбатаҕа. Ол да буоллар кини эппит быстах да этиититтэн сэрии диэн киһи итинник санаата да холкутук сэһэн оҥостор суола буолбатаҕа. Кинини дьон утуйуохтарын иннинэ остуоруйалаһар остуоруйаларын курдук саныыр табыллыбата өйдөммүтэ. Сэрии дьон сүрэҕэр хаан буолан туран хаалбыт. Онон кини туһунан кэпсиир чэпчэки буолбатах. Мин бэйэбиттэн бэйэм сааппытым уонна ити кэнниттэн Данияртан сэрии туһунан хаһан да ыйыталаһа барбат буолбутум. Ол гынан баран айылга сотору Данияры кэрэхсээбэт буолбуттарын кэриэтэ. Ити киэһээҥҥи түбэлтэ эмиэ түргэнник умнуллан хаалбыта. Нөҥүө күнүгэр сарсыарда эрдэ туран биһиги Данияры кытта аттарбытын аҕалтыы барбыппыт. Ол сырыттахпытына Джамиля кэлэн биһигини көрөн «Ээ, кичиҥҥэ баалла, мин аттарбын эмиэ аҕалтаа, Бэйи, хомууттарым ханналарый дии-дии сааһын тухары аты миинэн көлүнэн кэлбит киһи курдук дьоһуннаан бричкалары көрөн истэн барбыта. Көлөһөлөрө төһө үчүгэйдик угуллубуттарын атаҕынан тэбиэлээн көрүтэлиирэ. Данияры кытта аттарбытын миинэн тиийэн кэлбиппитигэр Джамиля биһиги дьүһүммүтүн көрөн күлэ санаабыта быһыылааҕа. Данияр уһун ыраҕар Атахтарыгар субу уһуллаталаан түһүөххэ айылаах хаҥкыҥнас киирдэ саппыкылардааҕа, мин буоллаҕына тураах сототун курдук хатырбыт сыгынньах атарбах атахтарбынан аппын тиэтэтэн тиҥилэхтии испитим. Шамиля сонньуйан күлэ-күлэ «Дьэ дьүөрэ доҕоттор» дии диэн баран төбөтүн таппыта уонна бокуойа суох биһигини дьаһайбытынан барбыта. Чэйиҥ түргэнник күн уоттаныан иннинэ истиэби туоруох суохха наада. Кини аттарын көнтөстөрүттэн харбаталаан ылан бричкатыгар илдьэн дук-дах буола барбакка, үөрүйэх киһи курдук көлүйтэлээн киирэн барбыта, оҕордук барытын бэйэтэ көлүйэн кэбиспитэ. Биирдэ эрэ буоһабын хайдах баайабын диэн миигиттэн ыйыппыта. Данияры буоллаҕына аттыбар киһи баар ээ диэн билбэтэх курдук туттара. Данияр Джамиля хорсунун, ону ааһан санаата киһи кыһыйыах курдук наһаа хотоойутун быһыыта бэркиһээбитэ. Кини Джамиляны ылы-чып буолан хайда эрэ сөбүлээбэтэхтии ол гынан баран иһигэр сөҕө үөрэ көрөр курдук көрөрө. Кини ыйааһынтан кууллаах бурдугу ылан бричкатыгар тиэрдибитигэр Джамиля «Бу тугуй, хас биирдиир маннык тус-туспа муҥнанабыт дуо? Суох, доҕоччуок, маннык табыллыбат, илиигин аҕал эрэ манна» диэн үрдүгэ түспүтэ уонна миэхэ хайыһан эппитэ. «Ээ, кичииниэ баала, тугу көрөн тураҕын бричкаҕа ыттаҥҥын кууллары сааһыталаа» Джамиля бэйэтэ бастаан Данияры илиититтэн ылбыта, онтон оннук илиилэрин холбуу тутан куулу көтөхпүттэригэр Данияр эрэйдээх кыбыстан кытаран хаалбыта, кинилэр куулу көтөҕөллөрүгэр илии-илиилэриттэн ыгыта тутуһаллара, оттон сирэй-сирэйдэригэр тиксиһэ сыһаллара. Мин хас оннук сырыы аайы Данияр хайдах курдук кыбыстан муҥнанарын, хайдах сымыһаҕын быһыта тырбахтыырын, Джамиля сирэйин утары көрүөн дьулайарын көрөрүм. Оттон Джамиля буоллаҕына туох да буолбатаҕын курдук кини киһини кытта үлэлии сылдьарын баардылыыр да быһыыта биллибэт этэ. Наар бурдук ыйаан биэрэ дьахтарын кытта хаадьылаһара. Онтон бричкаларбытын толору тиэйтэлээн, буоһаларбытын туппуппутун кэннэ Джамиля дьиибэлээхтик имнэнэн кэбиһэн баран күлэрин кыатана-кыатана «Эй, эн, ким диэҥҥиний, Данияр диэҥҥин дуо? Көрөргө эр киһигин дии, бастаа» диэбитэ. Данияр кэм да туох да саҥата суох аттарын хаамтарбытынан барбыта. Оо, муҥнаах ситээри саатар кыбыста ситэри ситээри саатар кыбыстыгаҥҥын ньии дии санаабытым мин. Барар сирбит биһиэхэ ыраах этэ. Икки көс устата сиэби сыыйыахтаахпыт, онтон хайа хапчааныгар киирэн станцияҕа тиийиэхтээхпит. Биир үчүгэйдээҕэ, аттаныаххыттан тиийиэххэ диэри суолуҥ наар түһүү, аттарга чэпчэки. Биһиги айылбыт айыылбыт Куркуреу диэн ааттанара кини өрүс кытыылын бата улуу хайалар сирэйдэригэр тэлгэнэн олороро. Онон хапчааҥҥа киириэххэ диэри айыылын хараара бөчөҕүрэн көстөр мастарыныын субу турар буолар. Күҥҥэ бииртэн ордук биһиги кыайан сылдьыбат этибит. Сарсыарда аттанан баран станциябытыгар күн ортотун ааһыыта тиийэрбит. Күн уота харса-хабыра суох сырайара оттон станция буоллаҕына киһи киһитин, көлө-көлөтүн тэпсиэх курдук кыайан киирбэккин. Аллара хочоҕо олохтоох холкуостартан кууллаах бурдук тиэйиилээх бричкалар, тэлиэгэлэр, оттон ыраах хайа холкуостарыттан ындыылаах ишактар, оҕустар кэлэн түмүллэллэр. Ити көлөлөр иччилэрэ салгын сиэн килэриһэ хаппыт кубара кубарыйан хаалбыт таҥастаах, тааска быһыта-хайыта үктээбит сыгынньах атахтардаах, куйаастан уонна буортан сыыстан хайыта барталаабыт уостаах кыракый уолчааттар уонна саллааттар буолаллар. Заготзерно ааныгар өлбөххө каждый колос хлеба фронту диэн сурулла турара. Олбуор иһигэр кэлии-барыы, үтүрүһүү-хабырыһыы, көлөлөөхтөр кыйдара-хайдара, оттон кэккэлэһэ намыһах соппулуот нөҥүө паровоз кэлин тохтотоору итии паары хойуу-хойуу төлүтэ үтэн таһаара-таһаара таас чох буруотунан сабыта тунуйтуур, киһини дөйүтүөх курдук хатаннык чыскыһа-чыскыһа поездтар кэлэн ааһыталыыллар. Ол быыһыгар туруохтарын сүрэҕэлдьээбит тэбиэннэр, Сыраан үлүгэр айахтарын атыахтарынан атата, сүр өһүөннээх, абалаах баҕайытык бээҕинэһэллэр. Тутар пууҥҥа күн уотун сыралҕаныттан мэктиэтигэр кытара итийбит тимир сарай анныгар чөмөх-чөмөх хайа курдук бурдук өрөһөлөммүт. Кууллаах бурдуккун хаптаһын тыраабынан талаһаланан үөһээ сарай саамай оройун диэки таһаарыахтааххын. Бурдук тураҥа диэн манна баар, тыыҥҥын хаайтараҕын. «Эй, нохоо, сэрэн эн миигиттэн, үөһээ-үөһээ таһаар, саамай үөһээ» диэн аллараттан аанньа утуйбакка кытаран хаалбыт харахтардаах бурдук тутааччы хаһыытыыр, сутуругун көрдөрөр уонна үөхсэн тоҕута барар. Кини эмиэ тугун үөхсэрий? Биһи ханна тиэрдиэхтээхпитин билэбит уонна тиэрдиэхпит. Биһиги бу бурдугу үүммүт бааһынатыттан ыла кинини дьахталлар, бокоо кырдьаҕастар уонна оҕолор биирдии туорааҕынан ааҕан үүннэрэбит. Хомуйбут сирдэриттэн ыла бу күргүс кэмҥэ билигин даҕаны комбайнер хайа үйэтээҕи туһатыттан тахсыбыт комбайнын кытта мөхсө сылдьар. Дьахталлар бурдук быһыытыгар систэрин көннөрбөт уонна оҕолор кыракый тарбахтара сиргэ түспүт хас биирдии куолаһы кичэйэн туран ылҕаһар сирдэриттэн ыла бэйэбит санныбытыгар сүгэн аҕаллахпыт дии. Мин оччотооҕуга сүгэр кууллаах бурдугум ыараханын билигин даҕаны умнубаппын. Саамай модьу эр дьоҥҥо сөптөөх үлэ этэ. Мин төлөө тутумаары куулум уһугун тииспинэн хам ытыран баран, байааттаҥныы-байааттаҥныы хотолдьугас тыраабынан үөһээ дабайарым, тураҥыттан күөмэйим кычыгыланара, ойоҕосторум хардасталлара, хараҕым хараҥаран уот төгүрүктэр көстүтэлииллэрэ. Хас төгүл оннук суолбун ортолоон иһэн күүһүм эстэн куулум аллараа сылдьырыйан түһэрин тутар кыаҕа суох буолан ыһыктан кэбиһэн баран бэйэм эмиэ аллараа диэки барса туруохпун баҕартым буолуой. Ол гынан баран, кэннибиттэн эмиэ дьон иһэр буолаллара, эмиэ куул сүгэһэрдээх мин саастыылаахтарым, мин курдук эдэркээн оҕолор, эбэтэр миигин кытта саастыы оҕолордоох саллаат эмээхситтэрэ. Сэрии буолбатаҕа буоллар, кинилэргэ маннык ыараханы ким сүктэрэ туруо этэй? Суох, дьахталлар итинник үлэни толорор буолбуттарын кэннэ мин чугуйар быраабым суоҕа. Бу иннибэр ырбаахытын тобугун үөһээ өттүгэр диэри өрө тардынан баран Жамиля иһэр. Мин кини үчүгэйкээн атахтарын толору быччыҥнара күүрэллэрин уонна куулугар бүк баттатан хайдах эрэ бүтүн бэйэтинэн имигэстик имиллэҥнэтэлиирин көрөбүн. Мин хас хардыым аайы улам эстэн иһэрбин таайбыт курдук Жамиля сороҕор тохтуу түһэн «Кытаат, кичинэ бала, чугаһаатыбыт» диэн миигин эрдитэ сатыыр. Бэйэтэ буоллаҕына итини бэркэ ыгыллыбыт куолаһынан нэһиилэ этэр. Биһиги бурдукпутун сүөкээн баран төттөрү түһэрбитигэр Данияры утары көрсөбүт. Кини үгэһинэн соҕотоҕун сылдьар курдук туох да саҥата-иҥэтэ суох, кыратык доҕолоҥнуу-доҕолоҥнуу биир кэм чиҥник атыллаталаан, тыраабынан өрө тахсан иһэр буолар. Ойоҕолоһон иһэн Джамиляны чуҥкук харахтарынан тобулу көрөн ылар. Джамиля буоллаҕына кууллаах бурдукка бүк баттаппытынан аһаран көнөтүк тутта-тутта ырбаҕатын көннөрүнэр. Данияр Джамиляны Хас сырыы аайы итинник саҥа көрөр курдук көрөр, оттон биирдэрэ син биир киһи баар диэн билбэтэх курдук туттар. Оҕордук Джамиля Данияры эбэтэр аҥардастыы наар күлүү гынара эбэтэр олох аахайбат буолара. Ол Джамиляҕа хайдах санаан киирэриттэн тутулуктааҕа. Аара суолга иһэн эмискэ санаа киирдэ кини миэхэ «Эй, бардыбыт» диэн хаһыытаат, кымньыытын төбөтүн оройун үрдүнэн эргистэ-эргистэ бокуойа суох аттарын ыгыа уонна бөтөрөҥүнэн түһэриэ. Кини кэнниттэн мин Данияры куота көтүтэбит. Кини иннигэр өтөрүнэн хаптайбат былыт курдук хоп-хойуу буор үлүгэр өрүкүйэн туран хаалар. Ити оонньоон этэ буолан баран киһи эрэ барыта ону тулуйара хаарбах, Данияр буоллаҕына кыыһырара көстүбэт этэ. Ол оннук ойоҕолуу көтүтэн ааһан истэхпитинэ күлэн саһыгырата-саһыгырата, бричкатыгар турбутунан инники түһэн эрэр Джамиляны кини саҥата суох аҥардастыы көрө үөрэр быһыынан көрөн хаалара. Ыраатан иһэн кэннибин хайыһан көрдөхпүнэ, Данияр син биир кубулуппакка суол тураҥын быыһынан Джамиляны одуулаан иһэр буолара. Онно кини хараҕар туох да буолбутун иһин барытын бырастыы гыныах, ханнык эрэ үтүө иэйии биллэрэ. Ол гынан баран мин кини өссө туох эрэ ааспат-арахпат мунчаарар санаалааҕын көрөрүм. Джамиля күлүү да гынар диэн, аахайбат да курдук туттар диэн биирдэ эмэтэ Данияр кыыһырбыта-барбыт быһыыта биллибэтэҕэ. Кини барытын тыл утарбакка тулуйуом диэн андаҕар биэрбит курдуга. Бастаан мин кинини аһына саныырым уонна Джамиляҕа «Тоҕо ити кинини күлүү гынаҕын, саҥаас, киһини олох тыыппат муҥнааҕы» диирим. Оччоҕо Джамиля «Ээй, чэ, мин таах оонньоон гынабын ээ, Итинтэн ити күтүр туох да буолуо суоҕа диэн күлэ-күлэ сапсыйан кэбиһэрэ. Кэнникинэн бэйэм эмиэ Данияры Джамиляттан итэҕэһэ суох элэктиир, күлүү гынар буолбутум. Мин кини Джамиляны наһаа одуулаһарын тоҕо эрэ сөбүлээбэт буолан барбытым. Джамиля кууллаах бурдугу ылан сүтэр, сүгэр, онуоха Данияр хайаан да кинини эрэ тобулу одуулаан турар буолуохтаах. Кырдьык ол станция олбуорун күүгээнин хаанын үтүрүһүүтүн-хабырыһыытын баһаар айдаанын курдук айдаанын быыһыгар истэриттэн саҥалара да аанньа тахсыбат буолбут төттөрү-таары иэдэкэлдьиспит дьон ортотугар букатын мэһэйэ-тэһэйэ суох киэҥ сиргэ сылдьардыы сүр чэпчэкитик, олус холкутук тутта-хапта, хамсана-имсэнэ сылдьар Джамиляҕа киһи эрэ хараҕа тохтоон одуулаһыах курдуга. Кууллаах бурдугу сүгэригэр Джамиля төбөтүн кэннин диэки быраҕан саннынан бричкаҕа сыстара, оччоҕо кини үчүгэйкээн моонньо көстөрө уонна күн уота сиэбит хара суһуохтара сиргэ тиийэ намылыһаллара. Данияр үлэтин быыһыгар тохтообут курдук тохтоон, Джамиляны ааҥҥа диэри батыһа көрөн хаалара. Ону кини биллибэтинэн оҥоробун диирэ эбитэ буолуо, ол эрээри мин барытын бэлиэтии көрөрүм уонна итини хайдах эрэ абааһы көрөр буолан испитим. Ону ааһан өһүргэнэ саныыр курдук этим. Данияры хайдах да Джамиляҕа тэҥниир санаам суоҕа. Ити баар. Оннооҕор кини баран Джамиляттан хараҕын араарбат уонна атыттары тугу диэҥий диэн ис-испиттэн абара саныырым. Оҕо ордук мин оччотооҕу оҕолуу күөн, көҥөс санаам, оҕо хайаан да таптыыр киһитин атын дьонтон көҥүүр эбээт, кыынньан барбыта. Инньэ гынан Данияры күлүү гыннахтарына аһынарым оннугар аны үөрэр буолбутум. Ол эрээри Джамиля биһикки биирдэ дьиибэлэммиппитин кэмсиммиппит. Бурдук таһар куулларбытыгар биир халыҥ, холустаттан тигиллибит сэттэ буут курдук киирэр сүрдээх улахан куула баара. Кинини биһикки икки эрэ буолан бостууктуурбут, биир киһи кыайбат куул этэ. Ону туран куумнаҕа сылдьан биһиги Данияры дьиибэлиирдии оҥоһуннубут. Ол улахан куулу илдьэн кини бричкатыгар үҥкүрүтэн кэбиһэн баран, атын куулларынан сабыта быраҕаттаатыбыт. Аара баран иһэн Джамиля биһикки нуучча сэлиэнньэтэ баарыгар тохтоон биир ыал саадыгар киирэн яблоко тоҥоон ыллыбыт уонна суолу быһа күлсэ айаннаатыбыт. Джамиля Данияры яблоканан тамныы истэ. Онтон үгэспитинэн Данияры ойоҕолуу көтүтэн, иннигэр былыт курдук буор бөҕөнү өрө оргутан куотан хааллыбыт. Кини биһигини хапчаан бараммыт бараммытын эрэ кэннэ тимир суол туорааһыныгар сиппитэ, онно суолбут сабыылаах этэ. Онтон инньэ Станциябытыгар биһи бииргэ тиийбиппит. Ол гынан баран били сэттэ бууттаах куулбут туһунан букатын умнан кэбиспит этибит, бурдукпутун сүөкээн бүтэрэн иһэн эрэ өйдөөбүппүт Жамиля тэбэнэлээх баҕайытык миигин ойоҕоско анньан имнэнэн баран тэбэнэттээх буол баҕайытык миигин ойоҕоско анньан имнэнэн баран төбөтүн хамсатан Данияр диэки ыйан кэбиспитэ. Данияр бричкатын үрдүгэр били улахан куулун хайдах гыныан булумуна одуулаһа турара. Онтон ол бу диэки көрүөлээбитэ уонна Джамиля иһигэр ыгыста-ыгыста күлэ турарын көрөн кытаран хаалбыта. Биһиги соруйан дьиибэлиирбитин онно өйдөөбүтэ. «Ыстааҥҥын тардын, аара түһэрэн кэбиһээйэҕин» диэбитэ киниэхэ Джамиля күлэрин кыатана-кыатана улахан баҕайытык Данияр биһиги биһиги диэки өһүөннээхтик көрөн кэбиһэн баран, биһи туох эмэ өй булуохпут икки ардыгар куулун соһон ылан бричка кытыытыгар туруору тардыбыта уонна аҥаар илиитинэн өйөөбүтүнэн ыстанан түһээт сүктэ да бара турбута. Бастаан биһиги итиниэхэ туох да оннук улахан суоҕун курдук туттубуппут, онтон эгэ атыттар тугу билиэ тэрэй, киһи эрэ барыта кууллаах бурдук сүгэһэрдээх истэҕэ дии. Онтон Данияр тыраапка чугаһаабытыгар Жемиля ситэн тиийэн «Куулгун түһэр, мин көннөрү оонньообутум ээ» диэбитэ. Онуоха Данияр уордаах куолаһынан «Кээр буол!» диэн баран тыраабы дабайбытынан барбыта. «Көрбөккүн дуо, сүкпүтүнэн тахса турда дии» диэбитэ Жемиля буруйун аралдьыта сатаабыттыы. Кини сонно да күлэ турбута, ол гынан баран хайдах эрэ аҕала сатаан күлэр курдук буолан хаалбыта. Биһиги Данияр бааһырбыт атаҕынан улаханнык доҕолоҥнотолоон барбытын көрбүппүт. Хайдах ону биһиги эрдэ өйдөөбөтөхпүт буолуой? Акаарытык оонньообуппун мин билиҥҥэ диэри буруйдана саныыбын. Ол акаары мин булбут дьиибэм этэ эбээт. «Төнүүн!» диэн хаһытаабыта Джамиля куһаҕан ханнык күлэрин быыһыгар. Данияр аны төттөрү түһэр кыаҕа суоҕа кэнниттэн дьон тахсан иһэллэрэ. Итинтэн ыла туох буолбутун мин аанньа өйдөөбөппүн. Харахпар Данияр улахан баҕайы куулга букатын бүк баттатан кэбиһэн баран сиргэ тиийэ тоҥхоччу туттан сымыһаҕын быһа ытыран иһэрэ эрэ көстөрө. Кини ыалдьар атаҕын бэрт сэрэҕинэн бытааннык сыҕарытара, хас хардыылаатаҕын аайы атаҕа киһи тулуйбат ыарыытынан ыалдьар быһыылааҕа. Сырыы аайы төбөтүн быһа илгистэрэ уонна чочумча таалан хамсаабакка туран ылара. Ону кытта төһөнөн үөһэ тахсан иһэр да соччонон күүскэ куула хамсыырын хоту байааттаҥныыр буолан испитэ. Ол миэхэ олус дьулаан, олус сааттаах этэ. Мин ыксаабытым, мэктиэтигэр күөмэйим бобуллаталаан ылбыта уонна кутталбыттан дөйүөрэн хаалан баран аҥардас Данияр сүгэһэрин ыарын уонна кини атаҕын ыарыытын эрэ эппинэн-сүрэхпинэн билэ таайа турбутум. Ол турдахпына кини өссө улаханнык тэмтэрийтэлээн ылбыта, төбөтүн быһыта илгистэтэлээбитэ, мин хараҕым хараҥаран атаҕым анныгар сирим хамсаан барбыта. Онтон ким эрэ илиибин уҥуохтара дьаралыйыахтарыгар диэри ыга туппутугар өйдөнөн кэлбитим ол Джамиля этэ. Мин кинини тута кыайан билбэтэҕим, кини сирэйэ олох кубарыйан, харахтара наһаа кэҥээн хаалбыттар этэ, оттон сибилиҥҥэ диэри күлэ турбут уостара өссө да ибирдэһэллэрэ. Итиннэ биһиги эрэ да буолбатах, баар киһи барыта бурдук тутааччы эмиэ тыраапка ыга сыссан тиийбиппит. Данияр эбии Иккитэ хардыылаабыта, куулун өрө сиксиэринээри гыммыта да кыаллыбакка бокуйан тобуктуу түһэн испитэ. Джамиля сирэйин саба туттубута: «Бырах, бырах, куулгун бырах!» диэн хаһыытаабыта. Суох, кэнники дьону баттаабатын наадатыгар куулу тырааптан ойоҕос диэки ыһыктан кэбиһэргэ уолдьаспыта ырааппыта буолан баран, Данияр тоҕо эрэ бырахпат этэ. Джамиля саҥатын истээт кини иннин диэки дьүккүс гынан атаҕын көннөрөн туран кэлбитэ уонна биир хардыыны эбии хардыылаан баран эмиэ туругун сүтэрэн охтуох курдук буолбута. Бурдук тутааччы «Бырах, бырах диибин, ыт уола» диэн бааҕынаабыта. «Бырах, бырах» дэспиттэр атыттар эмиэ. Данияр бу да сырыыга бырахпатаҕа. Суох, кини быраҕыа суоҕа диэбитэ хайалара эрэ, этэн да туһа суох буолуоҕун көрөн. Оҕордук бары Данияр кэнниттэн сүгэһэрдээх да иһээччилэр, аллараа да турааччылар. Данияр куулун кытта бэйэтэ бииргэ сууллан түһэ илигинэ ыһыктыа суоҕун өйдөөбүттэрэ быһыылааҕа, ах баран чуумпуруу буола түспүтэ. Паровоз чыскыйталыыра иһиллибитэ. Данияр төбөҕө оҕустаран дөйбүт киһи курдук икки өттүнэн байааттаҥныы-байааттаҥныы кытара итийбит тимир сарай аннынан тыраабы хоточчу үктүү-үктүү өрө хааман испитэ. Иккилиитэ атыллыы-атыллыы туругун сүтэрэн тохтоон ылара. Ол кэнниттэн күүһүн мунньунан эмиэ хардыылыыра. Кэнники иһээччилэр эмиэ кини хаамыытынан иккилиитэ атыллыы-атыллыы тохтоон иһэр этилэр. Ол олус сылаалааҕа, салгымтыалааҕа, сүгэһэр киһи күүһүн ордук эһэрэ. Ол гынан баран онтон ким да кыыһыра, Данияры мөҕө үөхсэ барбатаҕа. Сүгэһэрдээх дьон туох эрэ көстүбэт быанан бэйэ-бэйэлэриттэн холбуу бааммыт курдук, биир киһи тыына иккис киһи киэниттэн тутуллар кутталлаах хайа ыллыгынан ыттан иһэрдии испиттэрэ. Кинилэр саҥата суох тэҥҥэ иҥнэлдьиһэн хамсааһыннара биир тыынынан тыынар дьон күүстээх иҥиэттиилэрэ буолан тахсара. Данияр өссө биирдэ хардыылыыр, өссө биирдэ хайдах курдук аһыммыт, ааттаспыт хараҕынан көрө испитэй кинини кэнниттэн иһэр саллаат кэргэнэ. Дьахтар бэйэтэ байааттаҥнас буолбут этэ, ол гынан баран кини Данияр эрэ туһугар таҥараттан көрдөһө испитэ. Билигин кыра хаалбыта, сотору утараабы өрө тахсыы бүтүөхтээх этэ, ол гынан баран Данияр эмиэ сүһүөҕүн сүтэрбитэ. Ыалдьар атаҕа олох арахсыбыт курдук буолан хаалбыта, кини куулун ыһыктан кэбиспэтэҕинэ, тырааттан сууллан кэлэн түһүөхтээҕэ. «Сүүр, кэнниттэн өйөө» диэбитэ миэхэ Джамиля уонна бэйэтэ уолуйан хаалан ыраахтан мээнэ Данияр диэки илиилэрин ууммута. Мин тыраабынан үөһэ сүүрбүтүм, сүгэһэрдээх дьон быыһынан кыбылла-кыбылла Даниярга тиийбитим. Кини хонноҕун аннынан миигин көрбүтэ, көлөһүннээх Боролуттубут сүүһүн тымырдара күүрэн хаан тырыыламмыт харахтарынан миигин сүр өһүөннээхтик көрөн кэбиспитэ, мин куулун өйөөр гыммыппар суостаахтык «Кээр буол!» диэн баран иннин диэки барбыта. Онтон Данияр улаханнык доҕолоҥнуу-доҕолоҥнуу, ыараханнык тыынан, аллараа түһэригэр илиилэрэ өрбөх курдук сэниэтэ суох аллараа намылыспыттар этэ, бары саҥата суох туораан биэрбиттэрэ. Арай бурдук тутааччы кыайан туттумматаҕа, Эн нохоо иирэҥҥин итинник гынаҕын дуо? Мин киһи буолбатах үһүбүн дуо? Эйигин аллара сүөкэтиэм суох этэ дуо? Тоҕо итинник улахан куулу үөһэ таһаара турдуҥ? Ол эн дьыалаҥ буолбатах, мин бэйэм дьыалам, диэн хардарбыта Данияр. Кини туора хайыһан силлээн баран бричкатыгар барбыта. Джамиля биһикки кини диэки кыайан утары көрбөтөхпүт, биһиэхэ олус сааттаах, ону кытта биһиги акаары оонньуубутун Данияр ити курдук кырдьыкка ылыммыта олус ыарыылаах этэ. Төннөрбүтүгэр ол киэһэни быһа туох да саҥата суох айаннаабыппыт. Данияр урут да биир да тылы саҥарбат этэ, онон биһиги кини кыыһыран да иһэрин эбэтэр кыыһырбытын аһарбытын да кыайан билбэтэхпит. Биһиэхэ санаабытыгар өссө да олус ыарахан этэ. Нөҥүө сарсыардатыгар куумнаҕа бурдук тиэнэн сылдьан Джамиля били сордоох куулу ылан айаҕыттан үктээн баран сиигинэн тэлэ тардан кэбиспитэ уонна бурдук ыйааччыга быраҕан биэрбитэ. Мэ, бу холустаҕын уонна биригэдьииргэр этээр, Аны итинник куулу биэрбэт буоллун. Бай, ол туох буолла, эн туох буоллуҥ? Суох, көннөрү оннук. Ол күнү быһа Данияр кыыһырбытын тугунан да биллэрбэтэҕэ, син биир уруккутун курдук саҥата-иҥэтэ суох бэйэтэ бэйэтин кытта сылдьыбыта. Кини улаханнык доҕолоҥнуур буолбут этэ, ордук куулу көтөхтөҕүнэ, сүктэҕинэ. Ол хас сырыы аайы биһиги бэҕэһээҥҥи буруйбутун саната турара. Онно Данияр Арай күлэн кэлбит эбэтэр туох эмэ элэктээх тыл ыһыктыбыт буоллун, оччо биһиги санаабыт чэпчии түһүөх, кыырсыбыппыт да сонун ааһыах этэ. Джамиля да оннук улахан таҕыста ээ диэн кыһаллыбатах киһи курдук туттара, ол эрээри кэмсиммитин көрдөрүөн баҕарбакка төһө да күлбүт-оонньообут курдук буолбутун иһин, кини иһигэр күнү быһа кутуйах хаама сылдьыбытын мин көрбүтүм. Биһиги станцияттан киэһэ хойут төннүбүппүт. Данияр иннибитигэр иһэрэ, үчүгэй баҕайы түүн буолбута. Ким билбэтэ баарай? Ыраах эрээри субу турар курдук сып-сырдык чаҕылыҥнаспыт сулустардаах атырдьах ыйынааҕы түүннэри. Сулус барыта ааҕылла көстөр, бу биир сулус тула кырыа буолбуттуу муус чаҕылынан дьиримнии-дьиримнии дьиктиргээбиттии сири көрөн турар. Биһиги хапчаанынан иһэрбит уонна мин ити сулуһу өөр одууласпытым. Аттарбыт хонук былдьаһан илэһэ-талаһа айанныыллара, көлөһөлөр тыастара хабырыйталаан хачыгыраталлара. Стептэн тыал хоту эрбэһин от аһыы куоппаһа уонна буһан уостан эрэр бурдук биллэр-биллибэт минньигэс сыта кэлэллэрэ. Ити барыта дьүөкэт уонна аттар көлөһүннэрин сытын кытта булкуһан кыралаан киһи төбөтүн эргитэрэ. Биир өттүбүттэн дөлүһүөн угунан сабыта үүнэтэлээбит туруору таас хайалар саба барыһан тураллара, оттон нөҥүө өттүбүтүгэр ыраах аллараа талах, тирэх бөлкөйдөр быыстарынан ахсаабат куркуреу устан күрүлүүрэ. Кэннибит диэкиттэн дөрүн-дөрүн поездтар кэлэн муостаны туораан лиһигирииллэрэ уонна көлөһөлөрүнэн охсуолаан улам ыраатан бараллара иһиллэрэ. Атырдьах ыйынааҕы хараҥа түүнү одуулаан, кини салгынынан тыынан, аллаах аттарын тэлиэгэлэригэр олорон сөрүүҥҥэ айаннаан иһиэххэ үчүгэй баҕайы этэ. Джамиля мин иннибэр муоһатын ыһыктан кэбиһэн баран, икки өттүн одуулаһа-одуулаһа уоһун иһигэр тугу эрэ ыллыы иһэрэ. Ону мин өйдүүрүм. Биһиги туох да саҥата суох иһэрбититтэн кини тэһийбэт этэ. Ол оннук түүн хайдах да саҥата суох иһиэххэ табыллыбат, оннук түүҥҥэ киһи хайаан да ыллыан баҕарар. Джамиля кырдьык улаханнык ыллаан барбыта. Бэйэтэ тэһийбэтэҕиттэн ураты баҕар кини өссө Данияры кытта биһиги урукку сыһыаммытын эргитээри, кини иннигэр буруйдана санаан сылдьар санаатын аһараары ыллаабыта буолуо. Кини чэгиэн, көрдөөх тэбэнэттээх куоластааҕа уонна айыыл иһигэр ылланар солко былааппынан эйиэхэ далбаатыам, эбэтэр ыраах айан суолугар доҕоччуок диэн курдук биллэр ырыалары ыллаталыыра. Ырыаны элбэҕи билэрэ уонна ис-иһиттэн таһаарар курдук холкутук, ис киирбэхтик ыллыыра. Ол эрээри Джамиля эмискэ тохтоон хаалбыта уонна Даниярга «Эй, Данияр, туохта эмэтэ ыллаар ээ, эрдьигэн буоллаҕыҥ дии» диэн хаһытаабыта. «Ыллаа, Джамиля, ыллаа» диэн аттарын тарда-тарда Данияр килбиктик хардарбыта. «Мин эйигин истэһэбин, кулгаахтарбын чөрбөтүөхпүнэн чөрбөттүм» Бай, эн санааҕар биһиги да истэр кулгааҕа суох үһүбүт дуо? Баҕарбат буоллаххына, чэ, ыллаан да абыраама диэн баран Джамиля эмиэ ыллаан барбыта. Ким билиэй, кини туохтан Данияры ыллаа диэн көрдөһөн турбутун. Баҕар, таах көннөрү буолуо, баҕар, кинилиин кэпсэтэ сатаан буолуо, ол эрэн кэпсэтиэн баҕарбыта чахчы быһыылааҕа, чочумча буолан баран эмиэ «Данияр, эт эрэ, эн хаһан эмэ таптаан сылдьыбытыҥ дуу?» «Дуо?» диэн хаһыытаабыта уонна күлэн кэбиспитэ. Данияр тугу да саҥарбатаҕа. Джамиля эмиэ ах барбыта. Ырыа ыллатан истэр киһитин буллаҕын көрүөҥ диэн мин испэр сонньуйбутум. Быһа кэстэрэн ааһар туора үрэхпитигэр кэлэн аттарбыт бытааран, уу сууйар сыгынньах таастарынан хааман боккуоптарын тыаһа чабырҕаспыттара. Үрэҕи тахсан баран Данияр аттарын кымньыылаан биэрбитэ уонна дэрдии охсуутугар өрүтэ эккирээн ылар бобуллаҕас куолаһынан арай туран ыллаан барбыта. Хайаларым, күөх тунаар хайаларым, мин эһэм, мин аҕам дойдулара. Кини итиннэ тиийэн иҥнэ түһэн сөтөллөн ылбыта, ол гынан баран ити кэнниттэн кэлэр икки строканы күөмэйэ кыра соҕустук бүппүт курдук да буоллар букатын атын, дириҥ, сөҥ куолаһынан таһаарбыта. Хайаларым, күөх тунаар хайаларым, биһигим миэнэ. Итиннэ кэлэн эмиэ туохтан эрэ куттаммыттыы ньим баран тохтоон хаалбыта. Кини өлөрдүү кыбыстыбытын мин онно өтө таайбытым, ол гынан баран кини сити да килбик быһа-быһа ыллааһыныгар туох эрэ уһулуччулаах долгуйуу иһиллибитэ уонна үчүгэй куоластааҕа биллибитэ. Ааһа баран бу Данияр ыллыыр диэн киһи итэҕэйиэ суоҕун курдуга. «Көрбөккүн дуо?» диэн мин саҥа таһааран сөхпүппүн бэйэм да өйдөөмүнэ хаалбытым. Джамиля буоллаҕына олус үөрбүттүү: «Тыый, урут эн ханна кистэнэ сылдьыбыккыный? Дьээри үчүгэйдик ыллыырдыы ыллаа эрэ» диэн күөдьүйэ түспүтэ. Иннибитигэр хапчаантан истиэпкэ тахсар хайаҕас сырдыйан көстүбүтэ, ол диэкиттэн тыал кэлэрэ. Данияр эмиэ ыллаан барбыта. Кини эмиэ уруккутун курдук симиттэҕэстик саҕалаабыта, ол гынан баран сотору куолаһа улам күүһүрэн, Хапчаан иһин бүтүннүү эймэһитэн, ыраах хайаларга тиийэн охсуллан дуораһыйталаабыта. Миигин туохтааҕар да кини куолаһыгар иһиллэр сөҕүмэр эҥсилгэн, күүстээх иэйии сөхтөрбүтэ. Ол тугун, туохтан тахсарын билбэт этим. Билигин да хайдах да быһаарыахпын булбаппын. Ити куолас эрэ дуу, эбэтэр киһи дьиҥ ис дууһатыттан тахсар куоластааҕар ордук улахан суолталаах, Атын киһини эмиэ соччо долгутуон, саамай дириҥ ис санааларын күөдьүтүөн сөптөөх атын туох эрэ дуу? Мин Данияр ырыатын кыратык эмэтик да чугаһатан үтүктэр кыахтааҕым баҕас буоллаар, кини ырыата хоһооно суоҕун кэриэтэ этэ, хоһооно суох киһи дириҥ ис дууһатын этэрэ. Ити иннинэ да, кэннинэ да мин хаһан да итинник ырыаны истэ иликпин. Кини киргизтииттэн Киргизтииттэн да, казахтыыттан да атын этэ буолан баран киниэхэ итилэр хайалара да бааллара. Ол курдук Данияр ырыатыгар ити икки уруулуу норуоттар ордук кэрэ мелодиялара биир дьиктилээх музыка буола холбоспут этилэр. Ол сороҕор Киргизия хайаларын курдук өрө күүрэн үрдээн тахсар, сороҕор Казахстан нэлэмэн стептэринии намтаан, намыыннык кутуллар ырыа этэ. Мин ону истэ-истэбин айабыын, Данияр маннык эбит дуу, Ким кинини итинник буолуо дии санаабыта баарай диэн наһаа дьиктиргээбитим. Биһиги степкэ киирэн охсуута суох дэхси суолунан айаннаан испиппит. Онуоха Данияр ырыата аны эргиччи ыраахха диэри эҥээттэ долгуйан барыталаабыта. Саҥаттан саҥа мелодиялар бэйэ-бэйэлэрин кытта дьикти ураннык хатыһан тахсан испиттэрэ. Ама кини итиччэ үлүгэр баай дууһалаах дуо? Бу кини туох буолла, субу бүгүҥҥү эрэ күнү күүтэ сылдьыбыкка дылы диэн Мин өссө ордук дьиктиргээн кэлбитим. Уонна дьэ ситиннэ өйдөөбүтүм мин Данияр дьону муодарҕатар да, дьонтон күлүллэр да дьикти быһыыларын, куруук иһигэр атыны саныыр курдук туттарын, соҕотоҕун сылдьарын таптыырын, саҥата суоҕун. Мин онно өйдөөбүтүм, Данияр тоҕо уһун киэһээлэри быһа харабыл булгунньаҕар олорон тахсарын, тоҕо хобус-соҕотоҕун өрүс үрдүгэр киирэн хонорун, тоҕо куруук атын дьоҥҥо иһиллибэт дорҕооннору иһиллэһэр курдугун уонна кини харахтара арыт тоҕо эрэ үөрүү уотунан умайан кэлэллэрин, өрүү сабыстыгас хаастар өрө күөрэс гыналларын. Кини дириҥ тапталга ылларбыт киһи этэ. Ол таптала көннөрү иккис киһини таптааһын буолбатах, мин ону билэрим. Туох эрэ онно холооно суох улахан таптал этэ. Олох. Бу аан ийэ дойду уҕарыйбат итии умсулҕана. Дьэ ол тапталы илдьэ сылдьара Данияр бэйэтин ис дууһатыгар, бэйэтин ырыатыгар, ол таптал этэ, кини олоҕо. Оннук тапталы билбит киһи, билбэт киһи төһө да куоластааҕын иһин итинник ыллыа суох этэ. Ырыа бүтүөх курдук улам симэлийэн сүтэн иһэн эймэһиилээхтик Саҥалыы дьүрүһүйэн тахсыбыта, нухарыйан барбыт степ уһуктан кэлэргэ дылы гыммыта уонна кинини дууһатыгар чугас мелодиянан бигиир ырыаһыты таалан иһиллээн сыппыта. Буһан быһыллара буолбут бурдук киэҥ хомо уутунуу ый сырдыга долгуннурара, эргэ миэлиҥсэҕэ үмүөрүччү үүнэн турар киҥкил тирэх мастар сэбирдэхтэринэн суугунаһаллара, өрүс уҥуор отчуттар отууларын умуллан эрэр уоттара сүтэ-сүтэ кылаҥнаһаллара уонна ол диэкиттэн туох эрэ тиэтэл кытыл устун айыыл диэки ойутар аттаах киһи ыраахтан тыаһа суох күлүк устан эрэринии элээрэрэ. Айыылтан тыал яблоко сытын ас кутан эрэр кукуруза минньигэс мүөтүн аҕалара, ону кытта чөмөхтөммүт кииттэн тахсар сылаас биллэрэ. Уһуннук умсулҕаннаахтык ыллаабыта Данияр. Күһүҥҥү ил бараан түүн кини ырыатыгар абылатан, чуумпуран иһиллээн турбута. Бэл, дьиэлэригэр тиэтэйэ испит аттарбыт ити дьикти кэрэнэ аймыахтарын кэрэйбиттии наскыл хаамыынан айаннаабыттара өр буолбута. Арай онтон өрө куйуһутан таһааран саамай хатан үрдүк куолаһынан тардан эҥсэлитэ иһэн Данияр Эмискэ ырыатын тохтотон кэбиһээт, аттарын быһыта биэрэн бөтөрөҥүнэн түһэртээбитэ. Мин Джамиля эмиэ кини кэнниттэн түһэриэ диэн бэлэмнэммитим, онтукам хамсаан да көрбөтөҕө. Хайдах төбөтүн эҥин баһыгар кыҥнары түһэрэн олорбута да, оннук олорон хаалбыта. Кини сибилигин да ханна эрэ үөһэ салгыҥҥа эргичиһэр ырыа өссө да сүтэ илик дорҕооннорун иһиллэһэр курдуга. Данияр баран хаалбыта, оттон биһиги айылга тиийиэхпитигэр диэри биир да тылы таһаарбатахпыт. Тыл таһаарар наада эбитэ үһүө, тылгынан куруук барытын толору эппэккин эбээт. Сити күнтэн ыла биһиги олохпутугар туох эрэ уларыйбыт курдук гыммыта. Мин аны мээрин туох эрэ үчүгэйи, кэтэһиилээҕи күүтэр буолбутум. Сарсыарда эрдэ куумнаҕа бурдук тиэнэн станциябытыгар тиийэн баран биһиги төннө охсон аара Данияр ырыатын эрэ истэр баҕалаах буоларбыт. Данияр куолаһа миэхэ иҥэн арахсыбат аргыс буолбута. Сарсыарда аайы сүдүрүүннээх Люцерна оту кэһэн, атахтарын баайан ыыппыт аттарбар мин ол куолаһы кытта сүүрэрим, онуоха күн хайалар улаҕаларыттан күлэ-үөрэ чаҕылыйбытынан утары тахсан кэлэрэ. Мин ол куолаһы Бурдук ыраастыыр оҕонньоттор тыалга көтүтэ турар сэлиэһинэйдэрин туораан, кыһыл көмүс кыырпаҕа буолан таммалыыр сипсиэригэр эмиэ, степь үрдүнэн элиэ, кый үөһэ тахсан элиэтээн тэлээриитигэр эмиэ истэрим. Тугу көрөбүн, тугу истэбин да онно барытыгар миэхэ Данияр ырыатын музыката иһиллэр курдуга. Оттон киэһэ дьиэбитигэр төннөрбүтүгэр хапчаанынан айаннаан иһэн мин харахпын симэн баран наар Данияр ырыатын эрэ иһиллиирим уонна санаабар куруук ханна эрэ олох атын дойдуга тиийэн хааларым. Миэхэ дьикти диэн чугас эмиийдээх оҕо эрдэхпиттэн билэр хартыыналарым көстөн кэлэллэрэ. Арыт айыыл үрдүнэн сааскы халлаан урсунугар оонньоон, көҕөркөй тунал былыттар Туруйа үөрүүнү тохтоло суох күөһэ усталлара, арыт сайыҥҥы мэччирэҥҥэ киирэн иһэр үгүс үөр сылгылар кистэһэ-кистэһэ сир ньиргиэринэн сырсан кэлэллэрэ, сэлээһинэ суох сиэллээх атыырдар көҕүллэрин быыһынан кырыктаах чоҕул уотунан көрөн киэбирбиттии дьохсооттуу тутта-тутта өйө-дьүүлэ суох үлүһүйэн үөрдэрин күөйэн ааһаллара, арыт хайа сирэйигэр Бараан үөрэ тахсан туох эрэ биир кэлим сымнаҕас халҕаһа буолан сыҕарыҥнаан барара, арыт үөһээ хайаттан курулуур дохсун күрүлгэн, оргуйан, кыынньан киһи хараҕа саатар сырдык чаҕылынан өрүтэ ыһыллара. Арыт, киэһээ буолан, өрүс уҥуорунааҕы истиэпкэ күн аргыый аҕай чий от быыһыгар түһэн барара, онуоха ол киирэн эрэр сардаҥанан кыыспыт саҕах аннынан күнү эккирэтэрдии аттаах киһи ойутара, кини күнүн тутуохча курдук буолан иһэн бэйэтэ эмиэ сүтэн хаалара. Оо, хайдахтаах киэҥий өрүс уҥуорунааҕы Казахстан стиэбэ. Кини биһиги хайаларбытын икки аҥыы ырыых-ыраах силэйтэлээн кэбиһэн баран аҥаатта-мэҥээттэ аххан сытар эбээт. Киһитэ-сүөһүтэ суох биир мээнэ нэлэһийэ иҥиэттэн хобдоххо суостаахха дылы. Ол эрээри киһи өйүгэр сүппэт гына хатаммыт ол сэрии буолбут сайыныгар истиэпкэ эмиэ уоттар умайталаабыттара. Кини түүн Үүт тураан үлбүгүн, армияҕа талыллыбыт аттар күдэн буорунан өрүкүппүттэрэ, уһаты-туора аттаах дьон илдьит тиэртитэлии сүүрдүбүттэрэ. Онно уҥуоргу биэрэккэ аттаах казах ойутан кэлэн маныыһыт кээҕинэс куолаһынан «Аккар олор, киргиз, аккар олор, өстөөх ааҥнаата!» диэн хаһыытаан баран уот куйаас дьэргэлинигэр дьэргэлгэнигэр суол тураҥын өрө ытыйан ааһа сүүрдэ турарын өйдүүбүн. Хамсыыры барытын атаҕар туруортаабыта истиэп. Хайалартан, киэҥ хочолорго түмсэн, суостаах өрөгөй күргүөмнэнэн биһиги маҥнайгы аттаах полкаларбыт барбыттара. Тыһыынчанан хаан-уруу дьоммут төрөөбүт буордарыттан арахсар төлкөлөнөн ыҥыырга олортообуттара. Иннилэригэр Кыһыл Знамялар тэримнэспиттэрэ, оттон Аттар туйахтарын буорун кэнниттэн аҥардас хаалбыт дьахталлар уонна ийэлэр ытаһар, соҥоһор, алгыс этэр саҥаларын күүстээх эймэлгэнэ батыһа хаалара. «Степкит, дойдугут дьоло арахсыбатын, маҥас соргута охтубатын, ханан дьон сэриигэ барар да, онно соторунан оспот хара суол хаалара» Дьэ итинник муҥура суох дьикти кэрэ, итинник эгэлгэ аймалҕаннаах аан дойдуну арыйан көрдөрөрө миэхэ Данияр ырыатынан. Кини итиниэхэ ханна үөрэммитэ, итини барытын кимтэн билбитэ буолуой? Төрөөбүт дойдутуттан өр сылларга арахсан, кинини уһуннук дириҥ ахтылҕан оҥостубут, элбэх эрэйи эҥэринэн тэлбит эрэ киһи бу айбыт аан дойдутун туһугар итинник тапталга тиийиэхтээҕин мин өйдүүр этим. Данияр ыллаан бардаҕына мин харахпар кини бэйэтин оҕо сааһа эмиэ степь устун атах балай сүүрэ сылдьар кыракый тулаайах уолчаан көстөн кэлэрэ. Төрөөбүт дойдутун туһунан ырыа кини дууһатыгар баҕар ити кэмҥэ үөскээбитэ буолуо биитэр сэрии быһылааннаах уот сылларыгар буолуо. Данияр ырыатын истэн иһэн мин түөспүнэн сыста түһэн сири, кинини киһи итиччэ күүскэ таптыан сөптөөҕүн эрэ туһугар кытаанахтык кууһан ылыахпын баҕаран кэлэрим. Ол кэмҥэ аан бастаан миэхэ туох эрэ саҥа, күүстээх иэйии уһуктубута. Ону оччоҕо туох да диэн сатаан ааттаабат этим. Ол бэйэ ис дууһатын этэр баҕа, аан дойдуну бэйэ көрөн өйдүүрүн, билгэлиирин, бэйэ санаатын долгуйуутун таска таһаарар. Аан дойду кэрэтин Данияр курдук итии иэйиинэн атын дьоҥҥо кэпсиир баҕа этэ. Туох эрэ биллибэти күүтэн мин тыыммат буолуохпар диэри долгуйан кэлэрим. Ол туһугар илиибэр киистэ ыларым наада диэн оччоҕо өйдөөбөтөҕүм. Уруһуйдуурбун мин кырабыттан таптыырым. Учебнигым хартыыҥкаларын үтүгүннэрэн уруһуйдаатахпына оҕолор миигин үүт-үкчү оҥороҕун дииллэрэ. Оскуолаҕа истиэнэ хаһыатыгар уруһуй биэрдэхпинэ учууталлар эмиэ хайгыыллара. Онтон сэрии буолбута, убайдарым армияҕа барбыттара. Мин буоллаҕына оскуолабын быраҕан бары бэйэм саастыылаахтарым курдук колхуоска үлэлии барбытым. Киистэни, кыраасканы олох умнубутум уонна хаһан эмэ санаан кэлиэм диэн өйдөөбөт этим. Данияр ырыалара мин дууһабын түгэҕиттэн түөрэ долгуппуттара. Мин түһээбит курдук сылдьар уонна аан дойдуну саҥа аспыттыы барытын дьиктиргии, үөрэ көрөр буолбутум. Оттон Жамиля уларыйбытын көрүөҥ этэ. Били күлүү-оонньуу аргыстаах, тэбэнэттээх сытыы эдэр кийиит эмискэ көссүөрэн, киһи атыҥырыах курдук буолан хаалбыта. Кини сааскы күн сардаҥатыныы санньылыччы көрө харахтарыгар симиттии көстүбүтэ. Аара суол устатын тухары саҥата суох, куруук тугу эрэ санаан тахсара, ол бириэмэҕэ уостарыгар биллэр-биллибэт мичээр оонньуура, туохтан эрэ кини иһигэр үөрэр быһыылааҕа. Оттон сорох ардыгар кууллаах бурдугу ылан, санныгар быраҕынан баран субу иннигэр быһа сытар дохсун сүүрүккэ киириэн да кииримиэн да булбатахтыы мээнэ таалан туран хаалара. Даниярга буоллаҕына чугаһаабат, кини диэки көрбөт этэ. Жамиля биирдэ Куумнаҕа бэйэтигэр тоҕо эрэ олус ыарыылааҕы этэр киһи куолаһынан Даниярга «Эн гимнастеркаҕын устан кул эрэ, сууйан биэриим» диэбитэ. Гимнастерканы ылан өрүскэ сууйан таһааран хонууга тэниччи куурда быраҕан баран аттыгар олорон эрэн ытыстарынан имэритэлиирэ, ибиликтэн эрэр санныларын күн уотугар ылан тутан көрөрө уонна эмиэ санаарҕаабыт быһыынан аргыый аҕай имэрийэн барара. Ол бириэмэ устатыгар Джамиля биирдэ эрэ ис-иһиттэн улаханнык лаһыгыраччы күлбүтэ уонна харахтара уруккутунуу сытыытык чаҕылыҥнаспыттара. Биирдэ биһиэхэ куумнаҕа люцерна оту кылааттаан иһэр эдэр дьахталлар, кыргыттар уонна сэрииттэн эргиллибит уолаттар таарыйбыттара. «Ээ, баайдар, бэйэҕит эрэ сэлиэһинэй килиэбинэн аһыаххыт дуо, биһиги эмиэ, биһиэхэ эмиэ аҕалыҥ, эбэтэр ууга тамнаталыыбыт дуу» диэн баран уолаттар оонньоон биһи диэки атырдьахтарын өрүтэ туппуттара. «Атырдьаҕынан биһигини куттуоххут суоҕа, бэйэм дьүөгэлэрбин булан ыалдьыттаталыам, оттон эһиги бэйэҕитигэр бэйэҕит аста булунуҥ» диэн хардарбыта Джамиля дьорҕооттук. «Чэ, оччоҕо барыгытын ууга тамныыбын» Ситиннэ дьэ уолаттар уонна кыргыттар хапсыһа түспүттэрэ. Кинилэр күлсэ-күлсэ, ыһыы-хаһыы бөҕө буолан, бэйэ-бэйэлэрин ууга анньыһаллара. «Тутуҥ, тутуҥ, барыларын ууга!» диэн уолаттар илиилэриттэн мүччү-хаччы туттаран куота-куота хайаларыттан да улаханнык Джамиля күлэрэ. Ол гынан баран дьикти баҕайы, уолаттар наар Джамиляны эрэ көрөр курдуктара, бары кинини эрэ тутан бобо кууһа сатыыллара. Онтон үс уол тэҥҥэ Джамиляны тутан ылан кытыл үрдүгэр көтөҕөн киллэрбиттэрэ. «Убурата-алаа, убураталаабатыҥ да ууга бырахтыбыт. Чээ, хачайдаан баран!» Джамиля төбөтүн хантаччы тутта-тутта бокуойа суох күлэ-күлэ төлөтө мөхсөрө уонна күлэрин быыһыгар дьүөгэлэрин ыҥырара. Ол гынан баран дьүөгэлэрэ былааттарын тута сатаан, бэйэлэрэ бокуойа суох ол-бу диэки сырса сылдьаллара. Уолаттар күлсэ-күлсэ Джамиляны ууга элиппиттэрэ. Кини баттаҕа ыһыллан, уу чаккырас буолан, өрүстэн тахсан кэлбитэ уонна уруккутунааҕар өссө ордук тупсубукка дылы буолбут дьүһүннээҕэ. Сиидэ сырбаҕата илийэн, этигэр эриллэн кини бөп-бөкөнүк бууттара уонна эдэр кыыстыы кэрэ түөһэ киһи хараҕар быраҕыллаллара. Оттон бэйэтэ буоллаҕына ол туһунан олох да санаабакка, икки өттүнэн байааттаҥнаан ыла-ыла күлэн иэрийэрэ, тиритэ-хорута тэтэрбит сирэйинэн үөрбүт-көппүт уу таммахтара кылабачыһа сүүрэн түһэллэрэ. «Убураа!» диэн ыгаллара уолаттар. Джамиля убураталыыра, ол гынан баран син биир уу диэки көтө турара, эмиэ ууттан оронон тахсара эмиэ күлэрэ. Эдэр дьон оонньууларыттан кумнаҕа баар дьон бары күлсүбүттэрэ. Бурдук көтүтэр оҕонньоттор, күрдьэхтэрин быраҕаттаан кэбиһэн баран хаһааҥҥы эрэ бэйэлэрин эдэр саастарын санаан буоллаҕа буолуо, харахтарын уутун соттон кэбиһэ-кэбиһэ мыччыстыбыт сирэйдэрэ сымнаан, хас биирдии мыччыстаҕаһынан эйэҕэстик иэйэн, үөрэ көрөн турбуттара. Мин эмиэ бу сырыыга Джамиляны эдэр дьонтон харысыһар иэспин умнан күлэ турбутум. Арай Данияр эрэ күлбэт этэ. Кинини көрө түһээт мин курус гыммытым. Кини куумуна таһыгар дьонтон тэйиччи атахтарын альчаччы үктээн соҕотоҕун турара. Хайдах эрэ мин кинини сибилигин сүүрэн тиийэн Джамиляны уолаттар илиилэриттэн былдьаан ылыа диэх курдук санаабытым. Кини Джамиля кэрэтин, Муҥура суох сөхпүттүү хараҕын араарбакка көрөн турара. Ол көрөрө киниэхэ эмиэ да үөрүүлээх, эмиэ да ыарыылаах быһыылааҕа. Кырдьык даҕаны Данияр үөрүүтэ да, хомолтото да ити Джамиля кыраһыабайыгар этэ. Уолаттар Джамиляны бобо кууһан ылан күүстэринэн убараттахтарына кини төбөтүн аллараа бүк түһэрэрэ, киэр хаамыах курдук туттара, ол эрээри баран хаалбат этэ. Ол икки ардыгар Джамиля кинини өйдөөн көрбүтэ, көрөөт да күлэрин тохтотон умса туттубута. «Чэ, сөбүн мэниктээтибит, түксү!» диэбитэ эмискэ кини эбии үлүһүйэн испит уолаттарга. Уолаттартан биирдэстэрэ өссө да тохтообокко кинини кууһан ылаары гыммыта. «Уурай!» диэт Джамиля уолу киэр аспыта, төбөтүн өрө кэҕис гыннаран суһуохтарын кэннигэр эһиммитэ. Данияр диэки буруйдаммыт хараҕынан көрөн ылбыта уонна таҥаһын ыгына талах кэннин диэки сүүрбүтэ. Даниярдаах Джамиля сыһыаннарын өссө да быһааран өйдөөбөт уонна кырдьыга ол туһунан саныахпын да куттанар, кэрэйэр этим. Ол гынан баран Джамиля Данияры кытта бэйэтэ чугаһаан кэпсэппэт, ипсэппэт аата, онтукатыттан мунчаарарын көрдөхпүнэ мин тоҕо эрэ тымтан кыыһыран кэлэрим. Оттон тоҕо кини уруккутун курдук Данияры күлбэт, элэктээбэт, ол ордук буолуох этэ дии саныырым испэр. Сол эрээри киэһэ дьиэбитигэр төннөн иһэн Данияр ырыатын истэр кэммитигэр мин ити икки киһи туһугар туох эрэ өйдөммөт күүстээх үөрүүнэн үөрэн кэлэрим. Хапчаантан истиэпкэ таҕыстахпытына Джамиля бричкатыттан түһэн сатыылыыра. Мин эмиэ сатыылыырым. Оннук хааман иһэн ырыа истэр ордук үчүгэй. Биһиги бастаан утаа бэйэ-бэйэбит бричкабытын ойоҕолоон иһэн туох эрэ биллибэт күүскэ тартаран улам-улам ырыаһыппыт аттыгар чугаһаан кэлэрбит. Ама бу кырдьык тоҥкуруун, түҥкэтэх майгылаах Данияр ыллыыр дуо диэн сирэйин-хараҕын көрүөхпүтүн баҕарар быһыылаахпыт. Итинник кэмҥэ мин сырыы аайы Джамиля наһаа долгуйан уйадыйан хараҥаҕа бүдүмүк Данияр диэки аргыый аҕай илиитин уурарын көрөрүм. Данияр буоллаҕына ону көрбөт, аҥар илиитинэн кэтэҕин туттан, өрө хантайан баран ханна эрэ ырыых-ыраах үөһээ диэки көрөн икки өттүнэн иэҕэҥнии-иэҕэҥнии ыллыы иһэр буолара. Джамиля илиитэ улам санньыйан бирискэ аттыгар кэлэн охсуллара. Оччоҕо кини соһуйан дьигис гынаат илиитин төттөрү эһэ охсон ылара уонна чугус гынан тохтоон хаалара. Оннук төбөтүн санньытан, өр баҕайы Данияры кэнниттэн батыһа көрөн туран баран эмиэ хааман барара. Ол кэнниттэн мин арыт-арыт Джамиля биһикки Иккиэн биир туох эрэ хайа-хайабыт өйдөөбөт аймалҕанынан айманабыт быһыылаах. Бу дириҥ иэйии биһи дууһабытыгар баҕар уруккуттан сылдьыбыта буолуо, ол гынан баран биллэр күнэ дьэ кэллэҕэ дии саныырым. Джамиля үлэлиир кэмигэр өссө аралдьыйар курдуга, оттон хаһан эмэ куумнаҕа тохтоон сынньана түһэр кэммитигэр кини барыах-кэлиэх сирин булбат этэ, эмиэ да бурдук көтүтээччилэргэ кэлэн көмөлөһөн, сынньыллыбыт сэлиэһинэй күрдьэҕинэн баһан ыла-ыла Тыалга күөрэччи эрчимнээхтик эһитэлээн барара, эмиэ да сотору онтукатыттан тохтоон күрдьэҕин туора илгээт, кэбиһиилээх соломо күлүгэр тиийэн олорунан кэбиһэрэ уонна соҕотоҕуттан куттаммыттыы миигин ыҥырара: «Кичиҥҥэ баала, кэл, манна олоруохха». Ол кэмҥэ мин куруук кини миэхэ тугу эрэ улаханы этиэ, туох санааларын кэпсиэ диэн күүтэрим. Кини буоллаҕына миэхэ тугу да эппэт этэ. Саҥата суох төбөбүн тобугар уурунара уонна хайа эрэ диэки ырыых көрөн олорон мин хоччоххой баттахпын убахтыыра, илибирэс сылаас тарбахтарынан сирэйбин имэрийтэлиирэ. Мин аллараа сытан кини туохтан эрэ бүтэйдии айманар, санаарҕаабыт сирэйин одуулуурум уонна ол онно бэйэбин көрүнэр курдугум. Кинини эмиэ туох эрэ санаа эрэйдиирэ, туох эрэ дууһатыгар мунньустан, буулайан тахсар сир көрдүүрэ, онтон кини буоллаҕына ол онтон куттанара. Мин кини Данияры таптыырыгар эмиэ да баҕарарым, эмиэ да баҕарбатым кэриэтэ кини эмиэ тапталга ылларбытын эмиэ да наһаа диэн билиниэн баҕарара, эмиэ да олох билиниэ суоҕун баҕарара. Хайдаҕын да иһин кини мин дьонум кийииттэрэ, мин убайым ойоҕо буоллаҕа эбээт. Ол гынан баран итинник санаалар миэхэ элэс эрэ киирэн ааһаллара. Мин кинилэри киэр кыйдыырым. Ити кэмҥэ мин Жамиля оҕолуу аһаҕас, ибигирэс нарын уостарын уонна кини ууламмыт харахтарын одуулаһарбыттан ордук улахан дуоһуйууну булбат этим. Хайдах курдук кини үчүгэйэй, кэрэтэй, хайдахтаах сырдык, итии иэйиинэн умайан кэлэрэй сирэйэ. Оччотооҕуга мин итини барытын көрөрүм буолан баран барытын толору өйдөөбөт этим. Билигин даҕаны бэйэ бэйэм бэйэбиттэн ыйытабын. Таптал диэн баҕар художник, поэт айар күүрээннэрин курдук эмиэ үрдүк күүрээн буолуо. Мин Джамиляны көрө-көрө истиэп ортотугар сүүрэн киирэн бу айманар айманыыбын, өрө кууһар үөрүүбүн хайдах гынан кыайабын диэн сиртэн халлаантан ыйытардыы мээнэ хаһыытыахпын баҕарарым. Ол сылдьан мин биирдэ итиниэхэ эппиэт булбут курдук буолбутум. Биһиги эмиэ станцияттан төннөн испиппит. Хараҥа буолбута, халлааҥҥа сулустар тахсан бачыгыраспыттара, степь түүҥҥү уутугар иһийэн эрэрэ. Арай Данияр ырыата ол чуумпуга доргуһуйан дьиэрэйэ-дьиэрэйэ ыраах тиийэн хараҥаҕа симэлийэн сүтэн хаалара. Ол киэһэ Данияр туох буолбута буолла, кини куолаһыгар киһи истэ иһэн уйадыйан хараастан хараҕа ууланыан курдук ис дууһаттан мунчаарыы, соҕотохсуйуу нарын эймэлгэнэ иһиллибитэ. Джамиля бричка баттыгыттан ыга тутуһан төбөтүн бүк түһэрэн испитэ. Онтон Данияр куолаһа эмиэ күүрэн, өрө дьириһийэн барбытыгар кини эмискэ төбөтүн өрө туттаат, бричка үөһэ астанан тахсан Данияр ыксатыгар ыксатыгар олорунан кэбиспитэ. Кини бастаан илиилэрин быар куустан хамсаабакка олорбута. Мин сэргэ хааман иһэн кинилэри ойоҕосторуттан көрөрүм. Данияр Джамиля сэргэстэһэ олорбутун билбэтэх курдук ыллаабытын кубулуппакка ыллыы испитэ. Онтон мин Джамиля быар куустубут илиилэрин ыһыктаталаан, Даниярга сыста түһэн, төбөтүн аргыый аҕай кини санныгар уурбутун көрбүтүм. Онуоха Данияр куолаһа дьоруо аты кымньыылаабыт курдук бэрт кыратык Ходьорус гынан хамсаан ылбыта уонна уруккутунааҕар өссө ордук күүһүрэн, эҥсэлийэн эҥээттэн тахсыбыта. Кини таптал туһунан ыллаабыта. Мин туох да наһаа долгуйбутум. Санаабар истиэп долгулдьуйа түһээт хараҥаҕа силэйэн сырдаан, көҕөрөн кэлбитэ. Ол ортотугар мин икки тапталга ылларбыт дьон иһэллэрин көрбүтүм. Кинилэр миигин олох да баардылаабакка, тугу барытын умнан баран, Ырыа үрдээн, намтаан тахсыытын хоту иккиэн бииргэ иэҕэлдьиһэ испиттэрэ. Мин кинилэри атыҥырыы көрө испитим. Субу син уруккутун курдук саллаатын илбирийбит гимнастеркатын нэлэккэйдэнэн чахчы Данияр иһэрэ, ол гынан баран хараҥаҕа харахтара мэктиэтигэр умайар курдук сырдык сытыы уоттаммыт этилэр. Оттон киниэхэ сыста олорбут мин Джамилям этэ да, кини киһи итэҕэйиэ суох айылаах симиттэн, көссүөрэн, кыламаннарынан ыраас уу таммахтара сүүрэн түһэ иһэллэрэ. Бу Даниярдаах Джамиля буолбакка, муҥура суох дьоллоох, адьас атын дьон этилэр. Данияр бэйэтин ити үрдүк иэйиитин Джамиляҕа эрэ анаан, кини эрэ туһугар уонна кини кэрэтин ыллыыр эбээт. Ол ама дьол буолумна. Данияр ырыатын иһиттэҕим аайы уруккуттан буоларым курдук бу сырыыга эмиэ миигин туох эрэ күүстээх баҕа санаа өрө кууспута уонна онно эмискэ мин Даниярдаах Джамиляны бииргэ уруһуйдуур баҕалаах эбиппин. Ол санаабыттан бэйэм да куттаммытым гынан баран, баҕам ордук күүстээх этэ. Мин кинилэри субу иһэллэрин курдук дьоллоох гына уруһуйдаталыам. Ол эрээри ону мин кыайыам дуо диэммин куттанан да үөрүүбүттэн да өрүтэ тыына испитим. Мин эмиэ кинилэр курдук итирбит киһилии, атыны барытын умнан, аҥардас үөрүү эрэ долгунугар өрө көтөхтөрбүтүм. Ити баламат баҕам кэнники төһө эрэйдээх буолуон онно өйдөөбөт этим. Сири, аан дойдуну Данияр көрөр хараҕынан көрүөххэ наада. Кини ыллыыр ырыатын кэрэ номоҕун мин кыраасканан кэпсиэм. Оччоҕо мин да ойуубар бу степь, хайалар, өрүстэр, былыттар уонна дьон бары көстүөхтэрэ диирим бэйэм бэйэбэр. Ол иһин ити барыта кырааска эрэ көстөрүттэн тутулуктааҕар дылы. Бэйэрэ хантан кырааска ылыамый, оскуолалар биэриэхтэрэ суоҕа, бэйэлэрэ улаханнык наадыйаллар диэн толкуйга түспүтүм. Данияр ырыата туохха эрэ иҥнибиттии эмискэ ах барбыта. Онно мин Джамиля кинини кууһа түһэн убураан ылбытын уонна төттөрү көнөн чыпчылыйыах түгэни көрөн олорон баран бричкаттан ыстанан түспүтүн көрбүтүм. Данияр саараабыттыы бууһатын тарпыта, аттар турунан кэбиспиттэрэ. Джамиля көхсүнэн турара, онтон төбөтүн өрө туттаат, Даниярга иэдэһинэн буолан, хараҕын уутун кыатана-кыатана «Тоҕо тохтуугун?» диэбитэ уонна тура түһэн баран күүстээх куолаһынан «Миигин тоҕо көрөҕүн, баран ис» диэт бэйэтин аттарын диэки хааман иһэн аны мин үрдүбэр түспүтэ. «Оттон бэйэҥ тугу тобулу одуулаан тураҕын, олор, буоһаҕын тут, о дьиэрэйдээх дьоҥҥут!» Туох буолан турда доҕоор эмискэ диэн мин аттарбын кымньыылыы-кымньыылыы була сатыы испитим. Оттон дьиҥэ киһи өйдүү сатыаҕа итиннэ туох да суоҕа. Джамиля тыыннаах сокуоннай эрдээҕэ эбээт. Ханна эрэ Саратов госпиталыгар эмиэ эмкэ сытар эрдээҕэ. Онон киниэхэ итинтэн чэпчэкитэ суох буолуохтаах этэ. Ол гынан баран мин тугу да толкуйдуохпун баҕарбат этим. Джамиляҕа уонна бэйэм бэйэбэр кыыһыра саныы испитим. Ону ааһан Данияр аны ыллыа суоҕа, аны хаһан да кини куолаһын истиэм суоҕа диэн онно билбитим буоллар, сонтон ыла арааһа Джамиляны абааһы көрөр буолбут буолуом этэ. Өлөрдүү сылайан. Эт-этим бүттэтэ суох ыалдьара, тиийэ охсон соломо үрдүгэр баран түһэн, сытар эрэ туһунан санаа киирбитэ. Аттарбыт айаннаан хараҥаҕа самыылара эрэ хамсыыра көстөрө. Оттон бричкабыт илиигититтэн буоһаҕын төлүтэ ыһыктыаххар диэри өрүтэ титиристиирэ. Кумнаҕа тиийэн хомууттарбын эрэ бэрт арыычча сулбурута тыытан бричка анныгар быраҕаттаат, мин соломоҕо тиийэн охтон түспүтүм. Ол киэһэ аттары Данияр бэйэтэ аһаталаабыта. Ол эрэн нөҥүө сарсыардатыгар ис-испиттэн үөрэн уһуктубутум. Мин Даниярдаах Джамиляны уруһуйдуом. Харахтарбын симэн, мин кинилэри хайдах ойуулуохпун субу баар курдук көрөн ыларым, киистэтэ кырааската ыл да уруһуйдаан бар диэххэ айылаах. Өрүскэ киирэн сирэйбин суунаат аттарбын сылгылыы сүүрэбин. Сииктээх люцерна от атахтарбын быһыта охсор, хатырбыт уллуҥахтарбын кэйиэлиир. Ол да үрдүнэн хайдах эрэ үчүгэй этэ. Мин сүүрэн иһэн тулабар туох буоларын барытын сэргии испитим. Хайалар кэннилэриттэн күн тэмтэйэ ойон эрэрэ, киниэхэ утары өрө үүнэн тахсан иһэрэ хоруу үрдүгэр үүммүт соҕотох үрдүк подсолнух. Ону тула үрүҥ төбөлөөх Горчак оттор өлүү былдьаһан үмүөрүспүттэр. Ол да буоллар подсолнух, бэриммэт, сарсыардааҥҥы сардаҥалары инники түһэн араҕас сибэккитинэн тоһуйа тутан, ыгыччы сиэмэлээх ыалар халыҥ корзинкатын уйгулуур, утахтыыр. Бу хорууну быһа ааһар суолу көлөһө илдьи кэспит, көлөһө суолунан уу сыккыстаан хорууга холбоһо сүүрэр, оттон бу сырдык күөх өҥнөөх үчүгэй сыттаах киһини курданарынан буолбут мята от ала-чуо арыы буолан үүнэн турар. Мин төрөөбүт киэҥ сыһыым устун сүүрэбин, үрдүбүнэн хараҥаччылар уһаты-туора элэҥнэстэнэллэр. Оо, кырааскалаах гынан баран бу сарсыардааҥҥы күнү, ол тунал күөх хайалары, бу сииктээх люцернаны, ити хоруу үрдүгэр үүммүт үрдүк подсолнуҕу уруһуйдаабыт киһи ньии! Кумнаҕа кэлэн Джамиляны көрөөт, ити үөрбүт санаам самнан мэлис гыммыта. Джамиля сүрдүк арбы-сарбы буолан адьас сукуйан хаалбыт этэ. Түүнүн кыратык да утуйбатах быһыылааҕа, харахтарын аннынан хараҥа күлүктэр түспүт этилэр. Миигин көрөн баран мичээрдээбэтэҕэ, оннооҕор тугу эмэ саҥарбатаҕа даҕаны. Биригэдьиир Аразмаат кэлбитигэр тиийэн дорооболоһо да барбакка, «Бричкаҕын ыл, Ханна баҕарар ыыт, оттон станцияҕа аны барбаппын диэбитэ. Туох буоллун, Джамилечан, тигээйи тиктэ дуу, тугуй диэбитэ Аразмат күлэ-күлэ эйэҕэс куолаһынан. Тигээйини тиҥэһэ кутуругун төрдүгэр көрдө, оттон миигиттэн тугу да ыйытыма, барбаппын диэтим да онон бүтэр. Аразмат күлэ турбута ханна да суох буола түһэн тайаҕынан сир охсон ылала. Баҕар баҕарыма, бурдугу син биир таһыаҥ, оттон өскөтүн ким эмэ атаҕастаабыт буоллаҕына ону эт, Ол киһи моонньугар бу тайах тостуо. Оннук суох буоллаҕына ол-бу буолума. Сэрии дьонун аһылыгар бурдук таһаҕын, бэйэҥ эриҥ онно баар, диэн баран тайаҕын эргичис гынан бара турбута. Джамиля кыбыстыбыт быһыынан кытаран хаалбыта. Данияр диэки кылап гынан көрөн ылбыта уонна сэмээр үөһэ тыынан кэбиспитэ. Данияр арыый тэйиччи кэннинэн буолан атын түөһүн быатын тарда-тарда ити кэпсэтиини истэн турбута. Джамиля кымньыытын мускуйа-мускуйа турбутун курдук чочумча турбахтаабыта, онтон харса суоҕа киирбиттии илиитинэн сапсыйан кэбиһээт бричкатын диэки барбыта. Ол күн биһиги хаһааҥҥытааҕар да эрдэ эргиллэн кэлбиппит. Данияр суол былаһын тухары бокуойа суох аттарын кымньыылыы испитэ. Джамиля саҥата-иҥэтэ суох санньыйбыт дьүһүннээҕэ, мин буоллаҕына хайыы-үйэҕэ хатан харааран хаалбыт истиэби көрө-көрө дьиктиргии испитим. Бэҕэһээ кини олох атын этэ эбээт, остуоруйаҕа эрэ истибит курдук. Өйбүн-санаабын аймаабыт ол дьиктилээх дьол хартыыната мин төбөбүттэн тахсыбат этэ. Бу аан дойдуга Туругурар уустук олох саамай чаҕылхай лоскуйа арыллан биэрбитинии санаммытым уонна испэр кинини бары кыра ымпыгар-чымпыгар тиийэ өйдөөн көрөн кэлэрим, онтон атын туох да миигин долгуппат буолбута. Тиһэҕэр бурдук ыйааччыттан кэлэн биир лиис халыҥ кумааҕыны уоран ылан баран санаам холкутуйа түспүтэ, кылааттаах бурдук кэннигэр сүүрбүтүм. Онно сүрэҕим тиҥиргэччи тэбиэлии-тэбиэлии илииспин аараттан харбаан илдьэ кэлбит күрдьэҕим үрдүгэр уурбутум уонна аҕам миигин аан бастаан ат мииннэрэригэр алҕаабытын курдук «Аллаах таҥарам көмөлөс» диэн сибигинэйэн баран харандааспынан тардыалаан киирэн барбытым. Ол маҥнайгы салаҥ тырыыппайдааһын этэ. Ол эрээри кумааҕыбар Данияр моһуона тахсыбытыгар мин ханна да баарбын билбэт буола үөрбүтүм. Санаабар уруһуйдуу олорор илииспэр ол мин өйбөр хатаммыт атырдьах ыйынааҕы түүҥҥү күөх истиэп кэлэн тэлгэнэ түһэргэ дылы гыммыта. Данияр Эймэлгэннээх ырыата иһиллибитэ, ону кытта харахпар Данияр бэйэтэ уолугун нэлэккэйдэнэн, төбөтүн хантаччы туттан, оттон Жамиля кини санныгар өйөнөн бричкаҕа олорон иһэллэрэ субу көстөр курдук этэ. Аан бастакы бэйэм булан оҥорбут уруһуйум тахсан кэлбитэ. Бричка, онно Даниярдаах олорон иһэллэр, буоһаларын ыһыктан кэбиспиттэрэ, бастыҥаҕа биллэҕэ түһэ сытар, айаннаан иһэр аттар самыылара хараҥаҕа хамсыыр, онтон салгыы киэҥ степ уонна ыраах сулустар. Уруһуйбар ылларан ким эрэ кэлэн хаһыытаабытыгар биирдэ өйдөммүтүм. «Эн дьүлэй буолбуккун дуу, тугуй?» Көрбүтүм Джамиля этэ. Соһуйан хаалан сирэйим эрэ итийэ түспүтэ уруһуйбун кыайан кистии охсубатаҕым. Бричкалар тиэллэн бүппүттэрэ былыр буолла. Бүтүн чааһы быһа ыҥырабыт да суох да суох. Тугу гынаҕын эн манна? Бу туоххунуй? диэн ыйыта-ыйыта уруһуйбун кэлэн ылбыта. Онтон «Һы!» диэн кыырбыт курдук саннын хамсаппыта. Мин сиргэ эрэ тимирбэтэҕим. Джамиля уруһуйбун өр баҕайы одуулаан турбута, онтон мин диэки ууламмыт сымнаҕас хараҕынан көрөн аргыый «Маны миэхэ аҕал, кичиниэ баала, мин кистээн көрө сылдьыым» диэбитэ уонна илииһин бүк тутан хоонньугар уктубута. Биһиги хайы-үйэ суолга киирбиппит да мин уоскуйан биэрбэтэҕим, санаабар барыта түүл курдук тахсыбыта. Көрбүппэр тугунан эмэ маарынныыры уруһуйдаатаҕым диэн бэйэм да итэҕэйбэт этим. Ол гынан баран ханна эрэ дууһам түгэҕэр кэнэн өрөһүйүү-чөрөйүү, өрөйүү-чөрөйүү, ону ааһан киэн туттар санаа күөдьүйэн кэлбитэ. Төбөбүн биирдэрэ биирдэринээҕэр минньигэс бардам баҕа санаалар эргичитэн испиттэрэ. Мин аны бэрт элбэх араас хартыыналары, харандааһынан буолбакка, кыраасканан эрэ уруһуйдуур туһунан санаан барбытым. Биһиги олус түргэнник иһэр эбит этибит, Данияр бастаан баран аттарын наар ыга иһэрэ, Джамиля кини кэнниттэн хаалсыбакка икки өттүн диэки көрө олороро, арыт-арыт туох эрэ, туохха эрэ буруйдаммыттыы килбиктик мичээрдээн кэлэрэ, оччоҕо мин эмиэ мичээрдиирим. Ити аата кини аны Данияр биһиэхэ кыыһырбат эбит, хата Данияртан ыллаа диэн көрдөстөҕүнэ Данияр бүгүн ыллыыһы дии саныырым. Станцияҕа уруккубутунааҕар быдан эрдэ тиийбиппит, аттарбыт наһаа илистэн күүтэн күүгэн аллыбыт этилэр. Данияр тиийэн буоһатын төлө ыһыктаат, куулларын үрдүгэр түһэн таспытынан барбыта. Кини туох буолан ханна тиэтэйэрин өйдөөбөт этим. Поездтар кэлэн аастахтарына тохтоон туох эрэ санаатыгар түспүттүү өр батыһа көрөн хааллара. Оччоҕо кини туох санаалааҕын билиэн баҕарбыттыы Джамиля эмиэ ол диэки көрөрө. Кэл эрэ манна атым боккуоба босхо барбыт, туура тардан ылан кэбиһиэх, диэн Джамиля Данияры ыҥырбыта. Данияр кэлэн ат атаҕын ылан, икки тобугун икки ардыгар кыпчыйан, боккуобу уһула тардан ылан баран көнөн истэҕинэ Джамиля кинини уун-утары көрөн туран эппитэ: «Эн тугуй? Эбэтэр өйдөөбөккүн дуу? Эбэтэр аан дойдуга мин эрэ дуу?» Данияр саҥата суох атын сир диэки көрбүтэ. «Миэхэ чэпчэки буолуо дии саныыгын дуо?» диэн баран Джамиля өрө тыынан кэбиспитэ. Данияр хаастара өрө тэрбэс гыммыттара. Джамиляны аһыммыт, таптаабыт хараҕынан көрбүтэ уонна киниэхэ аргыый аҕай туох эрэ диэбитэ. Мин ону кырата бэрт буолан кыайан истибэтэҕим. Онтон туохтан эрэ санаата көтөҕүллүө быһыынан сулбу хааман бричкатын диэки бара турбута. Кини тутан иһэр боккуобун тоҕо эрэ тарбахтарынан имэрийэ испитэ. Мин кинини көрө-көрө ити Джамиля тыллара тугунан кинини санаатын көтөхпүттэрин була сатыы турбутум. Киһи үөһэ тыына-тыына «Миэхэ чэпчэки буолуо дии саныыгын дуо?» диир буоллаҕына киһи үөрүө үөрэ истиэҕэ туох баар буолуон сөбүй? Биһиги бурдукпутун сүөкээн бүтэн, бараары аҕай турбуппут. Ол турдахпытына олбуорга ботуоҥка сүгэһэрдээх кумаламмыт баҕайы синиэллээх сэрииттэн бааһыран төннөн иһэр дьүдэх дьүһүннээх саллаат киирэн кэлбитэ. Сол аҕай иннинэ станцияҕа поезд кэлэн тохтообута. Саллаат эргиччи көрүтэлии-көрүтэлии «Куркуреу айылтан манна ким баарый?» диэн хаһыытаабыта. Куркуреуттан мин баарбын диэбитим мин, ким буолуон сөбүй диэн таайа сатыы-сатыы «Ээ, эн ким оҕотоҕунуй тукаам?» диэбитинэн саллаат мин диэки кэлэн иһэн Джамиляны көрөөт соһуйбуттуу үөрбүттүү күлэ түспүтэ. «Бу эн дуо, Кирим?» диэбитэ Джамиля ол икки ардыгар. «Оо, Джамиля, балтым сыысчаана!» дии-дии хап-сабар тиийэн саллаат Джамиля ытыһын икки илиитинэн бобута туппута, кини Джамилялыын биир айыылаах эбит этэ. Хата түбэһэ түбэһэтин баҕаһын, билбит курдук таарыйбыппын ээ, диэмэхтиирэ саллаат. Мин субу аҕай Садыктыын госпитальга бииргэ сытан баран иһэбин эбээт. Кини да таҥара көмөтүн ый дуу, уһаатаҕына икки ый дуу буолан баран кэлиэ. Арахсарбар ойоххор суруй илдьэн биэриэм диибин. Ол-бу сылдьар, хайдах тутан-хабан биэрбитинэн дьэ тут, Кирим Джамиляҕа үс муннуктаах суругу ууммута. Джамиля суругу эһэ охсон ыла-ыла маҥнай сирэйэ тэтэр гына түспүтэ, онтон кубарыйбыта хараҕын кырыытынан Данияр диэки көрөн ылбыта. Данияр буоллаҕына соҕотоҕун бричкатын таһыгар били куумнаҕа уолаттар кэлэн Джамиляны кытта оонньообуттарыгар туттан турбутун курдук икки атаҕын аччаччы тэбинэн Джамиля диэки көрүөҕүнэн көрөн турара. Итинтэн көрүөх түгэнэ дьон саллааты төгүрүйэ түһэн кэбиспиттэрэ, аймахтара, билэр дьоно көстө охсубуттара бокуойа суох ону-маны ыйыталаһыы буолан барбыта. Онтон Джамиля Керимҥэ баһыыбалыан да икки ардыгар аттыбытынан эмискэ Данияр сүүрдэн лиһигирэтэн ааспыта уонна аанынан мүччү ойутан куоһаахтарга охсуллан өрүтэ көтүөлүү-көтүөлүү суол суол буорун өрө бурҕатан бара турбута. Өйүттэн таҕыста дуу тугуй дии хаалбыттара кинини кэнниттэн батыһыннара көрө-көрө. Ол икки ардыгар саллааты ханна эрэ атын сиргэ илдьэ барбыттара Джамиля биһикки Данияр кэнниттэн буор өрүкүйэрин көрөн, олбуор ортотугар туран хаалбыппыт. «Саҥаас, барыах» диэбитим мин. «Эн бар, мин кэнники соҕотоҕун барыам» диэбитэ кини хомойбут куолаһынан. Ол күн оннук биһиги аан бастаан биир-биир айаннаабыппыт. Итийбит кураанах салгын киһи уостарын салаамахтыыра күнү быһа хайыта барыар диэри итийэн, туустаах тураҥы бүрүммүт сир, сир дьэ саҥа сойордуу быһыытыйан эрэрэ. Эмиэ оннук туустаах туртаҕар тумарыкка күөрэҥнии турар курдуга киирэн эрэр күн, оол ыраах көстөр-көстүбэт саҕах үрдүнэн кытархай тыал былыттара өрө үмүөрүһэн тахсан иһэллэрэ. Өтөр-өтөр кураанах тыал кэлэн, аттар айахтарын күүгэнин санньылыччы охсуолуура, сиэллэрин туруору тараан өрүкүлтэлиирэ уонна эрбэһин от түүтүн өрө бурҕатан ааһан хаалара. Ардаары гынна дуу, тугуй дуу дии испитим мин. Наһаа курус, наһаа чуҥкук этэ. Мин арай айанныахтарын сүрэҕэлдьээн иһэр аттарбын быһыта биэртэлиирим. Туох эрэ кутталы билбиттии аппа диэки үрдүк атахтаах дрофалар дьыабарыһан кэлэн ааспыттара. Суолга тыал хантан эрэ Казахстан диэкиттэн биһиэхэ үүммэт кумах куйаарга үүнэр лопух диэн хатыы от хам хатан хаалбыт сэбирдэхтэрин аҕалара. Күн Киирэн эрэ хаалбыта, тулабар тыынар тыыннаах суоҕа эргиччи күнү быһа күн уотугар умайбыт сиэп өрө эрэ сытара. Мин куумнаҕа кэлэрбэр хараҥара охсубута, тыала суох, чуумпу этэ, мин Данияры ыҥырбытым. «Ол киһи өрүс диэки киирбитэ диэн хардарбыта харабыл оҕонньор. Бүтэй куйаас буолан бары дьиэлэригэр тарҕастылар, тыал суох буолтун кэннэ куумнаҕа тугу гына олоруохтарай Мин аттарбын илдьэн ыыталаан баран таарыччы өрүс диэки киирэ сылдьарга санаммытым. Данияр туруору сыыр үрдүгэр таптаан олорор сирдээҕин билэр этим. Данияр тобуктарыттан тардыстан бүк түһэн олороро, сыыр аннынан харылыы устар өрүс тыаһын иһиллиир быһыылааҕа. Мин кинини тиийэн кууһа түһэн баран туох эрэ үчүгэйи этиэхпин баҕарбытым. Ол гынан баран Мин тугу этиэмий? Оннук тэйиччи турбахтаан баран төннөн хаалбытым. Тахсан өөр баҕайы соломо үрдүгэр тиэрэ түһэн былыт быыһынан харааран көстөр халлааны одуулаһа-одуулаһа, олох тоҕо маннык киһи кыайан өйдөөбөт курдук уустугуй дии саныы сыппытым. Джамиля өссө да биллибэтэҕэ, тугу гыммыта буолла, мин дэлби сылайбыт этим да, уум кэлбэт этэ. Ханнык эрэ ыраах хайалар үрдүлэринэн чаҕылҕан чаҕылыйара былыт быыһынан көстөрө. Данияр тахсарыгар мин өссө утуйа илигим. Кини арыт-арыт суол диэки көрөн ыла-ыла мээнэ хаама сылдьыбыта, онтон мин таспар соломо үрдүгэр кэлэн түһэн сыппыта. Кини аны манна сылдьыа суоҕа, ханна эрэ барара буолуо, ханна барыан сөбүй, соҕотох туга да суох. Мин киниэхэ ким киниэхэ наадыйыай дии саныы сытан утуйан барбытым уонна уум быыһынан бричкалаах киһи иһэр тыаһын истибитим. Джамиля кэллэ быһыылааҕа. Төһө өр утуйбуппун билбэтэҕим, арай биирдэ уум быыһынан иһиттэхпинэ субу ойоҕоспор киһи хааман сурдурҕаабыта уонна туох эрэ инчэҕэй кынат курдук кэлэн санныбын таарыйбыта. Харахпын аспытым Джамиля этэ. Кини өрүскэ киирэ сылдьан баран ырбаахытын ыгаат да кэтэн тахсыбыт быһыылааҕа. Джамиля Данияр аттыгар кэлэн тохтообута, ол-бу диэки көрүтэлээбитэ, онтон олоро түһэн иһиллэр-иһиллибэттик «Данияр, мин кэллим, Мин бэйэм кэллим, диэбитэ. Уу чуумпу этэ, ыраах чаҕылҕан тыаһа суох үөһэттэн аллара субурус гыммыта. Эн хоргуттуҥ? Олус хоргуттуҥ ээ? Эмиэ чуумпу буолбута, арай сыыр быстан өрүскэ аргыый сыыллан түһэн тимирэр тыаһа иһиллибитэ. Мин туох буруйдаахпыный? Эн да буруйуҥ суох. Хайалар үрдүлэринэн ыраах этиҥ тыаһаабыта чаҕылҕан чаҕылыйан Джамиляны сырдатан ылбыта. Онуоха Джамиля эргиллэн көрөөт Даниярга сыста умса хаптас гыммыта. Данияр кинини аҥар илиитинэн кууспута. Джамиля саннылара дьигиргэһэллэрэ көстүбүтэ уонна көнөн Данияры кытта бииргэ сытан кэбиспитэ. Степ диэкиттэн итии тыал балаһата кэлэн соломону ытыйбахтаат, куумна таһыгар турар сымнархай балаҕаҥҥа тиийэн охсуллан баран суол устун көлөһөлүү күөрчэхтэнэн бара турбута. Былыттары эмиэ күөх уоттар быһыта курбуулаабыттара, төбөбүт оройунан хатан баҕайытык этиҥ дэлбэритэ барбыта. Эмиэ да дьулаан, эмиэ да киһи үөрүөх курдук буолбута, сайыҥҥы тиһэх этиҥнээх ардах иһэрэ. Ама эн миигин киниэхэ атастаһыа дии санаабытыҥ дуо? диэн сипсийэр этэ Джамиля. Оннук буолуо суоҕа, суох, кини миигин хаһан да таптаабатаҕа, оннооҕор бокулуон ыытарыгар суругун саамай кэннигэр эппит буолара. Туох баҕарар диэтиннэр, кини хойутаабыт тапталын кытта сырыттым бэйэтэ. Сэгэрим оҕото ээ, эн суос-соҕотоххун дии, мин эйигин кимиэхэ да биэриэм суоҕа. Мин эйигин олох өртөн таптыыр этим. Эйигин билбэт да эрдэхпинэ таптыырым уонна көһүтэрим. Ону билбит курдук эн кэллиҥ дии. Утуу-субуу күөх чаҕылханнар кэлэн ортолорунан тоһуттан уһуктана-уһуктана сыыр аннынан өрүскэ батарыта түһүтэлээбиттэрэ, соломоҕо самыыр сөрүүн таммахтара тобугураспыттара. Джамилям, Джамилячаным диэн саамай нарын казахтыы, киргизтии ааттарынан ааттаан сибигинэйэр Данияр, бу диэки хайыс мин эн харахтаргын көрүүм. Этиҥнээх ардах тоҕо барбыта. Эргэ балаҕан үрдүттэн боолдьох эһиллэн тахсан табыллыбыт көтөр кынатынан сапсына-сапсына охторунуу баран түспүтэ, ааспыт-туорбут аан дойдуну ахтыбыттыы дохсун дьулусханынан түһэн барбыт ардаҕы тыал өссө күүһүрдэн биэрэрэ. Үрдүк таас хайа сууллан иһэриниин модун ньиргиэринэн халлаан биир саҕатыттан нөҥүө саҕатыгар тиийэ этиҥ лиһигирэйэрэ. Хайалар үрдүлэринэн саас тюльпан сэтиэнэҕэр өрт ыыппыттыы чаҕылхан сырдык уота умайан кэлэ-кэлэ умуллара, аллараа биэрэккэ тыал куугунуу сирилии мөхсөрө. Самыыр кута турбута. Оттон мин буоллаҕына кыратык соломо эрэ анныгар киирэн биэрбитим. Илиибэр сүрэҕим күүскэ тэбиэлиирэ биллэрэ. Мин үөрэ сыппытым. Уһуннук ыалдьан баран аан бастаан таһыйа тахсан күнү көрөн эрэр курдук санаа баара. Миэхэ соломо курдат да, ардах да уута чаҕылхан да сырдыга иҥнибэккэ тиийэллэрэ, ол да буоллар миэхэ үчүгэй этэ. Уонна мин Даниярдаах Джамиля иллээх сипсиһиилэригэр бигэнэрбин дуу, эбэтэр астан эрэр ардах да соломоҕо түһэр сип сиэригэр бигэнэрбин дуу билбэккэ мичээрдии-мичээрдии минньигэстик утуйан барбытым. Күһүн чугаһаан, аны наар ардах буолан барыахтааҕа. Салгыҥҥа күһүҥҥүлүү сииктээх эрбэһин уонна инчэҕэй соломо сыта биллэр буолбута. Оттон биһигини күһүн туох күүтэрий? Ол туһунан мин тоҕо эрэ саныы барбат этим. Ол күһүн икки сыл Тохтоон сылдьан баран мин эмиэ оскуолабар барбытым. Уруогум кэнниттэн чаастатык өрүскэ киирэн оһон иччитэхсийэн хаалбыт куумнабыт таһыгар били туруору сыыр үрдүгэр олорорум. Онно мин оскуола оҕото туттар кырааскатынан бэйэм бастакы этюдтарбын уруһуйдуурум. Оннооҕор оччотооҕу да санаабар сороҕо аанньа тахсыбат этэ. Кырааска куһаҕана бэрт, дьиҥнээх үчүгэй кырааскалаах киһи диирим бэйэм бэйэбэр дьиҥнээх кырааска хайдах буоларын маннык диэн өйдөөбөтөрбүн даҕаны. Ол онтон лаппа хойут эрэ сибиниэс түүбүктээх дьиҥнээх масляный кыраасканы көрбүтүм. Кырааска туһа туспа, оттон учууталлар төһөтүн да иһин кырдьыгы этэр быһыылаахтара, художник буоларга үөрэниэххэ наада эбит диэн. Ол гынан баран Онно үөрэнэ барар туһунан санааны да хамсатар табыллыбат этэ. Убайдарбыттан туох да сурах суоҕун курдук суоҕа. Онон ийэм миигин соҕотох уолун икки ыал баар-суох эр киһитин син биир туох да иһин ыытыа суоҕа. Ол иһин мин тыл көтөҕө да барбат этим. Дьэ, онуоха соруйан гыммыттыы ол дьыл киһи наар уруһуйдуу олоруох үчүгэй күһүнэ буолбута. Тымныы уулаах Куркурею өрүс оло туран олотуран, уута быстан барбыта, харгыларга уу түгэҕинээҕи сымара таастар тахсан күөхтүҥү уонна кытархай араҕас муоҕунан сабыта үүммүттэрэ. Бастакы хаһыҥнартан кыра талах кытаран барбыта. Ол эрээри тирэхтэр сэбирдэхтэрин саһардар даҕаны ыһыкта илик этилэр. Өрүс хоонньугар хагдарыйан, саһаран эрэр кэнчээри ортотугар сылгы көрөөччүлэр ыыс буолбут самыыр сууйбут сыбахтаах балаҕаттара харааран көстөллөрө уонна үөлэстэрин үрдүнэн күөх буруо өрө тыргыллан тахсара. Уойан тупсубут атыырдар күһүҥҥүлүү дорҕоонноохтук кистэһэллэрэ, биэлэрэ биир-биир арҕам-тарҕам бара тураллара. Кинилэри билигин Аны сааска диэри биир үөргэ тутар кытаанах буолуохтааҕа. Хайалартан түспүт ынах сүөһү үөр-үөр хадьымалга мэччийэ сылдьаллара, сылдьара. Күрэҥсийбит хаппыт сиэби уһаты-туора сүөһү ыллыга быһыталаабыта. Онтон сотору сиэп аны Анысхан тыала аҥылыйбыта, халлаан болоорон хаалбыта, хаар иннинээҕи тиһэх тымныы ардах саҕаламмыта. Быыстатан үчүгэй соҕус күн буолбутугар мин өрүскэ киирбитим. Кумахха биир сиртэн уот кыһыл дьүһүннээх хайа рябината ыарха курдук үүнэн тахсан турарын олус сөбүлүү көрбүттээх этим. Оломтон чугас талах быыһыгар киирэн олорбутум киэһэрэн эрэрэ. Ол олорон мин эмискэ олом уҥуор икки киһи баран эрэрин көрө түспүтүм. Оломунан тахсыбыт быһыылаахтара. Ол Даниярдаах Джамиля этилэр. Мин кинилэр тыҥыһырбыт, куттаммыттыы туттубут сирэйдэриттэн харахпын араарбатаҕым. Данияр көхсүгэр ботуоҥка сүгэн, киэҥ-киэҥник атыллаталаан хааман иһэрэ. Нэлэккэйдэммит синиэлин эҥэрдэрэ кэтиллэн-кэтиллэн онньоҕунан барбыт, кирзовай саппыкытын сототун охсуолууллара. Джамиля маҥан былааты баанан баран кэтэҕэр түһэрэн иһэрэ. Кини баһаарга бардаҕына кэтэр бөдөҥ, сибэкки ойуулаах саамай мааны ырбааҕытын кэппит этэ, ону таһынан баата сириэһиннээх бэйбириэт сэкиэтин. Хаҥас илиитигэр кыра суулаах тутуурдааҕа, уҥатынан Данияр ботуоҥкатын быатыттан тутуһан иһэрэ. Кинилэр тугу эрэ ибир-сибир кэпсэтэ-кэпсэтэ чэй чии от быыһынан ыллык устун аппаҕа түһэн барбыттара. Оттон мин батыһа көрө-көрө тугу да гыныахпын булбакка турбутум. Баҕар хаһыытаан ыҥырыахха дуу дии санаталаабытым, ол гынан баран тылым бэлэспэр хам сыстан хаалбыт курдук этэ. Хайалар үрдүлэринэн устан субуһар элэмэс былыттарга киирэн эрэр күн бүтэһик сардаҥалара халты охсуллан кыыһаан Кыыһан ылбыттара ол кэнниттэн тута хараҥаран барбыта. Даниярдаах хайыһан да көрбөккө тимир суол разъеһын диэки баран испиттэрэ, онтон чии от быыһынан төбөлөрө биирдэ иккитэ элэҥнээт, көстүбэт буолан хаалбыттара. «Джамиля!» диэн күүһүм баарынан дьэ хаһыытаабытым, курус курдук өй дуораана эрэ аа диэн хардарбыта. «Джамиля!» диэн өссө хаһыытаан баран мин тугу да өйдөөбөккө ууна Ууну кэһэн өрүһү быһа кинилэр барбыт сирдэрин диэки сүүрбүтүм. Сирэйбин тымныы уу ыһыллан сабыта биэрэрэ, таҥаһым бүтүннүү уу буолбута, онтон мин суолу-ииһи араарбакка, сирэйим хоту сүүрбүтүм курдук сүүрэн испитим. Ол иһэн туохтан эрэ иҥнэн сиргэ умса баран түспүтүм. Төбөбүн өндөппөккө эрэ оннук сыппахтаабытым, сирэйбэр бокуойа суох саккырыы хараҕым уутун сылааһа биллэрэ. Миигин туох эрэ хараҥа ыарахан кэлэн баттыы түспүт курдуга. Чий от минньигэс умнаһа тыаһаан кыыкырдыыра: «Джамиля! Джамиля!» диирим мин ытаан бөтө-бөтө. Мин саамай чугас күндү дьоммуттан арахсан эрэрим уонна онно эрэ сиргэ охто сытан Джамиляны таптыырбын өйдөөбүтүм. Ол мин бастакы оҕолуу тапталым этэ. Оннук сирэйбин тоҥоноҕум иһигэр анньан өр сыппытым. Ол мин Джамилялаах Данияртан эрэ буолбакка оҕо сааспыттан кытта арахсыым этэ. Хабыс-хараҥа буолбутун кэннэ дьиэбэр саллырдаан кэлбитим, тиэргэҥҥэ араллаан бөҕө этэ, кимнээх эрэ ат ыҥыырдаталыыр быһыылаахтара, иҥэһэлэр кылырҕаһаллара, оттон Осмон биллэрдик итирэн баран ат миинэн өрө мөхтөрө сылдьан хабарҕатын муҥунан хаһыытыыр этэ: «Ити дьэллик ыты олох былыр айыылтан киэр үүрэн кэбиһиэххэ баар этэ, бүтүн аҕа ууһум бүтүннүүтэ саакка-суукка барда, миэхэ түбэһэрэ буоллар, дьэ онно көрбүт сирбэр өлөрөн көрүөм этэ, баҕардар сууттаатыннар, хас суол устун мээнэ сүүрэ сылдьар кэриирдьиттэргэ дьахталларбытын күрэттэрэ сылдьыам суоҕа, чэйиҥ барыаҕыҥ, аккытын мииниҥ эрэттэр, ханна да куотуо суоҕа, станцияҕа ситиэхпит Мин кутталбыттан эт-этим тымныйа түспүтэ. Онтон эккирэтээччилэр Разъезд диэки буолбакка улахан суолунан станцияҕа барбыттарын көрөммүн, сэмээр дьиэҕэ киирэн хараҕым уутун ким да көрбөтүн диэн аҕам сонугар тумнары сууланан сытынан кэбиспитим. Айылга дьэ төһөлөөх сахсаан сии-сэмэ буолла этэй оҕолоор, дьахталлар куотуга-куота Джамиляны сиилэһэллэрэ. Олох акаары эбит, бэйэтин дьолун сиргэ тэпсэн Арыы кэрии ити бэйэлээх ыалга түбэһэн баран бара турдаҕын. Тугар ымсыырбыта буолуой ити? Эргэ синиэлин кытта алдьаммыт саппыкытыттан атын иннигэр-кэннигэр туга да суох киһиэхэ, биллэн турар төрдө-ууһа суох суолу бата сылдьар киһиэхэ хантан тэлгэһэ муҥунан сылгы ынах кэлбит үһү, тугу иириммитэ эрэ киниэнэ буолаахтыа эбээт, туох буолуой, өйдөнүө, өйдөммүтүн иһин хойутаан хаалбыт буолуо. Диэмэ даҕаны, Садыык тугунан киниэхэ эр буолбат киһи үһүнүй, эдэрдэртэн айылга суох киһи. Оттон хотунун ылан көрүүй, итинник хотуну таҥара дьахтар аайы биэрбэт ээ. Дьэ, атын Кини курдук бас-көс эмээхсини баран бул эрэ, мэйиитэ суох дьахтар эбит, туох да оһолуута суох бэйэтин бэйэтэ сарбыннаҕа ити дии. Арааһа, соҕотох мин эрэ Джамиляны буруйдуу санаабат быһыылааҕым. Данияр баҕардар эргэ синиэриттэн уонна алдьаммыт саппыкытыттан ураты туох да баайа суох буоллун, ол гынан баран кини дууһатынан, биһигиттэн барыбытыттан баайын мин билэр этим эбээт. Суох, Джамиля Данияры кытта сылдьан дьоло суох буолуо диэн мин итэҕэйбэт этим. Ол эрээри мин ийэбин аһын саныырым. Джамиляны кытта ийэм күүһэ-кыаҕа бииргэ барсыбыт курдук этэ. Кини санньыйан, кумуйан, аччыы быһыытыйан уруккута ханна да суох буолан хаалбыта уонна мин билигин өйдүүрбүнэн эргэ үгэстэри олох сороҕор итинник соһуччу булгурут талыырын хайдах да өйүгэр батарбат быһыылааҕа. Силлиэ, улахан маһы силиһиттэн түөрэн түһэрдэҕинэ ол мас иккистээн турбат, син ол кэриэтэ. Ийэм урут иннибэр иннэбэр саппын уган кулуҥ диэн биһигиттэн хайабытыттан да көрдөһө барыан баҕарбат буолара. Оттон мин биирдэ оскуолабыттан кэлбитим. Кини иннэтигэр сап уга сатыыр да, илиитэ сап-салҕалас, иннэтин үүтүн олох кыайан көрбөт уонна ытыы олороро. Мэрэ, бу сабы ук диэн миигин соруйсубута уонна ыараханнык үөһэ тыынан кэбиспитэ. Джамиля буорайаахтыыра буолуо, дьэ, дьиэҕэ хайдахтаах эрэ бас-көс дьахтар буолар этэ, бардаҕа, олох арахтаҕа, тоҕо барбыт бэйэтэ буолла, биһиэхэ киниэхэ куһаҕана эбитэ дуу Мин ийэбин кууһа түһэн ааттаан уоскутуохпун уонна киниэхэ Данияр диэн туох киһитин кэпсиэхпин баҕарбытым. Ол гынан баран онон ийэбин үйэ тухары өһүргэтиэм диэн туттуммутум. Ити буолбут историяҕа мин кыракый кыттыгым син биллэн хаалбыта. Сотору армияттан Садык төннөн кэлбитэ төһө да итирэн олорон Осмоҥҥа барбыт буоллаҕына бара сырыттын, ханна эрэ тиийэн умсалыйар ини. Биһиги үйэбитигэр дьахтарынан тутайыллыбата буолуо. Кыһыл көмүс суһуохтаах да дьахтар саамай быстар куһаҕан эр киһиэхэ тэҥнэһэр диэбитин иннигэр кини, биллэн туран, мунчаарар санааргыыр этэ. Дьэ, чахчыта оннук диэн хардарара Осмон Садыкка. Ол гынан баран онно ол баҕайы миэхэ түбэспэтэҕиттэн хомойобун, түбэспитэ буоллар сонно өлөрүөм этэ. Онон бүтэр. Оттон дьахтары буоллаҕына баттаҕытын ат кутуругар баайан аҕалыам этэ. Соҕуруу хлопоктаах сир диэки бардахтара буолуо, эбэтэр казахтарга тиийтэрэ дуу. Онтугаҥ кэрийдии үөрүйэх буоллаҕа дии. Ити эрэн дьэ олох сатаан санаабаппын. Хайдах итинник буолан охсон хаалла буолла? Ким да билбэтэҕэ даҕаны, иһигэр да санаабатаҕа эбээт. Барытын ити дьахтар кубулҕат бэйэтэ оҥордо. Мин буоллар дьэ кинини Итинник кэпсэтиини истэ-истэ мин Осмоҥҥа Джамиля от кэбиһиитигэр сылдьан сэттэҕин ылбытын ситиһэ сатыыгын буолбат дуо, киһийдээн диэхпин баҕарарым. Биирдэ хайда эрэ дьиэбэр тохтоон оскуолаҕа эркин хаһыатыгар уруһуйдуу олорбутум. Ийэм оһоҕор тугу эрэ күөстүү сылдьара, таһырдьаттан эмискэ садык көтөн түспүтэ. Сирэйэ кубарыйа хаалбыт харахтан кырыктаахтык быһаччы көрүтэлээбит этэ. Көрөттөөбүт этэ. Киирдэ да суттум миэхэ кэлэн лиис кумааҕынан сирэйбэр анньыбыта. Бу эн уруһуйдаабытыҥ дуо? Мин төбөҕө оҕустарбыт курдук буола түспүтүм. Кини мин маҥнайгы уруһуйбун тутан турара. Онно Данияр уонна Джамиля бу баар курдук мин диэки көрөн олороллоро. Мин «Бу кимий?» диэн баран кини тарбаҕынан кумааҕыны тэһэ анньан көрдөрбүтэ. Данияр таҥнарыахсыт диэн миигин дьөлө көрөн хаһыытаан баран Садык уруһуйу хайыта тыыппыта уонна халҕаны хайа быраҕан тахсан барбыта. Өр саҥата суох туран туран баран ийэм ыйыппыта: «Эн билэр этиҥ дуо?» «Ээ, билэр этим». Онно оһоҕор өйөнөн туран ийэм миигиттэн соһуйан да, сэмэлээн да көрбүт хараҕын, онтон мин кинилэри өссө да уруһуйдуом диэбиппэр кини хараастыбыттыы синэйитэ суохтук аргыый аҕай төбөтүн быһа илгистибитэ. Мин буоллаҕына тырыта-хайыта тыыталаан муостаҕа быраҕыллыбыт кумааҕыны көрө-көрө абабыттан түөһүм эрэ бобута тутарын өйдүү олорбутум. Баҕардар миигин таҥнарыахсытынан аахтыннар, мин кими таҥнардым? Биһиги дьиэ кэргэнин, биһиги аҕа ууһун дуо? Ол гынан баран мин кырдьыгы, олох кырдьыгын, бу олорор икки киһи кырдьыктарын таҥнарбатым буолбат дуо? Итинник мин кимиэхэ да этэр кыаҕым суоҕа, ийэм даҕаны миигин өйдүө суох этэ. Мин харахпар туох барыта туман курдук көстөр буолбута. Муостаҕа сытар хайыта тыытыллыбыт кумааҕы быстаҕастара тыыннаах курдук эргичиһэн барбыттара. Өйбөр наар Даниярдаах Джамиля субу мин диэки көрөн олорор курдук көстүбүттэрэ кэлэ турара уонна эмискэ Данияр ол умнуллубат атырдьах ыйынааҕы түүн ыллаабыт ырыатын истэн кэлэргэ дылы гыммытым. Мин кинилэр айылтан хайдах бара турбуттарын өйдүү түспүтүм уонна эмиэ айылбыттан сир өтүөхпүн, Дьоллонор иһин эрдээхтик ыар суолга турунуохпун күүскэ баҕаран кэлбитим. Мин үөрэнэ барыам, аҕабар инньэ диэн этиэм, мин художник буолуохпун баҕарабын диэбитим ийэбэр кытаанахтык. Ийэм миигин хайаан да сэмэлээн, мөҕөн туруо уонна устунан сэриигэ баран өлбүт убайдарбын санаан ытаан бараахтыыра буолуо диэн кэтэһэн олорбутум. Ону баара дьиктиргиэм иһин ийэм хайатын да гымматаҕа. Арай санньыйбыт куолаһынан аргыый аҕай эппитэ: «Бар, табыталгыт эрэ кытаата түстэр бэйэҕит билэргитинэн көтүөххүтүн баҕараҕыт. Биһиги тугу билиэхпитий, төһө үрдүктүк көтүөххүтүн, баҕар, сөпкө гынаргыт буолуо, бардаҕыҥ дии. Онно тиийэн өйдөнөрүҥ дуу, ити уруһуйдаан сыбааһын оччо-бачча үлэ буолар үлэ буолбат да ини, үөрэнэн көр, билиэҥ, дьиэҕин эрэ умнума. Ол күнтэн ыла кыра дьиэ биһигиттэн арахсыбыта. Мин сотору үөрэнэ барбытым. Ити кэпсээн дьэ итинэн бүтэр. Художественнай училищеҕа кэнниттэн миигин академияҕа ыыппыттара. Онно дипломнай үлэ толорбутум. Ол мин өртөн ыла оҥоруохпун баҕарбыт хартыынам этэ. Онно сэрэйдэххэ даҕаны Данияр уонна Джамиля ойууламмыттара. Кинилэр күһүҥҥү истиэп суолунан баран иһэннэр иннилэрэ ыраахха диэри арыллан сырдаан бара турар. Хартыынам баҕар соччото да суох буолуо. Сатабыл хара маҥнайгыттан үөскээбэт, ол гынан баран кини миэхэ наһаа күндү, киниэхэ эрэ мин аан маҥнай дьиҥнээх айар үлэ диэн тугун амсайбытым. Билигин даҕаны уруһуйум сатаан табыллыбат түбэлтэлэрэ, ону ааһан бэйэбэр эрэлбин олох да сүтэртээн ылар ыарахан түгэннэрим баар буолааччылар. Оччоҕо санаам дьэ ити дууһабар саамай чугас хартыынабар тартаран кэлэр. Тиийэн Даниярдаах Джамиляны өр көрөн турабын уонна куруук испэр кинилэри кытта кэпсэтэбин. Ханна бааргытый эһиги билигин, хайа суолунан баран иһэҕитий? Билигин биһиэхэ истиэпкэ элбэх саҥа суол аһылынна. Киэҥ Казахстан эйгэлэринэн Алтайга, Сибииргэ тиийэ, онно бэрт үгүс хорсун дьон үлэлииллэр. Баҕар эһиги эмиэ ол диэки барбыккыт буолуо. Эн, мин, Джамилям, кэннигин да хайыһан көрбөккө киэҥ истиэбинэн хаама турбутуҥ дии. Баҕар эн сылайбытыҥ, баҕар бэйэҕэр эрэлгин сүтэрбитиҥ буолуо. Даниярга Өйөнө түс, кини эйиэхэ таптал, аан дойду олох туһунан ырыатын ыллаатын. Степ долгулдьуйан бэйэтин бары баай кырааскаларынан оонньоон кэллин, эйиэхэ ол дьикти атырдьах ыйынааҕы түүн көһүннүн. Джамиля, эн баран ис, кэмсинимэ, эн бэйэҥ элбэх мэһэйдээх дьолгун буллуҥ. Мин кинилэр диэки көрөбүн уонна Данияр куолаһын истэн кэлэбин. Кини миигин суолга турарга ыҥырар, дьэ онон барарга уолдьаста. Мин истиэбинэн бэйэм айылбар тиийиэм, онно саҥа кырааскалары булуталыам. Мин киистэм хас сотуутун аайы Данияр куолаһа иһилиннин. Мин киистэм хас суолун аайы Джамиля сүрэҕэ.